តាតាចូលរឿងថ្មីទាំងអស់គ្នាណាបើកឆាកសាច់រឿងដំបូងនោះគឺតួប្រុសមកទិញផ្ទះគេមានលុយខ្លាំងណាស់ណោះតួប្រុសរបស់យើងគឺមានឈ្មោះថាបញ្ញាបញ្ញាគឺជាបុរសដែលសម្បូរស្នេហ៍ម្នាក់ទៅណាមកណាតែងតែមាននារីចោមរោមមិនចេះតិចនោះទេ នេះយ៉ាងម៉េចដែរលោកតាផ្ទះមួយនឹងណាលោកកាពេញចិត្តដែរទេ បាទគឺពេញចិត្តខ្លាំងណាស់ចំណែកឯតម្លៃវិញក៏សមរម្យដែរអញ្ចឹងខ្ញុំសូមចូលទៅមើលខាងក្នុងសិនហើយណាអូខេបានតាលោកចូលចោះចូលមើលតាមសប្បាយរីឯកញ្ញាអ្នកចិត្តខាងឯនេះវិញគេមានឈ្មោះថាជីជីបាននិយាយអំពីអតីតចរិតរបស់គេវិញគឺខ្លាសុំចាញ់តែម្ដង ហេនេះស្អីគេនឹងមានអ្នកចិត្តខាងថ្មីមករស់នៅហីអើយពធអើយគឺជាមនុស្សប្រុសទៀតខ្ញុំមកកំពុងតែមិនចូលចិត្តដល់មនុស្សប្រុសផងជ្រុលជីមកទៅហើយមិនមកឲ្យស្អាតបន្តិចទៅលោកអើយមកឲ្យដូចស្វាអញ្ចឹងខាងក្នុងផ្ទះនេះគឺស្អាតខ្លាំងណាស់អូខេខ្ញុំសម្រេចយកផ្ទះនេះចុះណាអ៎បាទបាទអរគុណខ្លាំងណាស់លោក អូនស្នេហ៍ប្រងចឹងប៉ុណ្ណឹងរឿងស្វិនស្វិតបើអូនអូនចិត្តបងតិងគាត់ហ៊ានហុចលុយឲ្យចាយពេញដៃអូនស្នេហ៍ប្រចាស់ឲ្យតែស្មោះត្រង់គ្មានពីបីប្រុសក្មេងអីលើមិនសើទុកចិត្តទេចាលោកស្នេហ៍ប្រងចឹងហ៊ានច្បាំងជាស្មោះស្នេហ៍ប្រុសក្មេងខ្ញុំមិនហ៊ានក្បែរប្រុសគេរឹងធំមិនចេញស្នាក់ធ្នមចាំងចេញយកចិត្ត ពេលនោះជីជីនាងក៏បានស្រែកច្រៀងយកដាក់មកកបតែម្ដងសំឡេងច្រៀងនេះតាសំឡេងអ្នកណាគេច្រៀងនឹងលោកមិនក៏ច្រៀងលឺៗអីបែបនេះមិនចេះក្រែងចិត្តគេទេមែនទេអ៎ប្រហែលជាសំឡេងអ្នកចិត្តខាងហើយមើលទៅខ្ញុំឃើញគេឈរច្រៀងណាស់នៅត្រង់នោះអ្នកចិត្តខាងអីនេះស្អីគេនឹងពធអើយស្រែកច្រៀងណាស់មិនចេះក្រែងចិត្តគេតតែសោះតាយើងទៅមើលគេបន្តិចមើល รูกรียงปันขยงเกสมสนายทรานังมีนเตียงปรอกเมงปรองจังปรอกกาสมเทวดายกูจีวัดหายตายสรีสอาดมนสรอลังเกก็ตรึกกึดสมตรวนปีนิดบาปันมีนเนียงสังสม ខ្ញុំឃើញគេរៀបការចិនចង់ត្រៀមការដែរតែតែគ្មានប្រុសណាប្រុសណាគួរឲ្យពេញចិនសោះប្រងដែរស្រឡាញ់ខ្ញុំមើលចិនមិនស្មងតែប្រុសប្រុសចិនស្មងតែសម្រស់មិនបានព្រះអើយការប៉ិនចឹងសោះនេះនេះខ្លួនជាស្រីផងមកស្រីអាឡេអាឡោះមិនចេះខ្មាស់គេតតែសោះអ៎មិនអីទេណាលោកអញ្ចឹងយើងចូលទៅប្រាប់គេទៅគឺអូខេហើយ มันบ่ายเตนาลงខ្ញុំមានវិធីរបស់ខ្ញុំហើយនិយាយរួចហើយបញ្ញាក៏បានខលទៅប៉ូលីសសួស្តីលោកប៉ូលីសលោកប៉ូលីសមកជួយបង្ក្រាបជនប្រមឹកផងណាផឹកស៊ីមិនចេះក្រែងចិត្តអ្នកចិត្តខាងតតែសោះក្នុងបុរីសានសានផ្លូវលេខ 4 ផ្ទះលេខ 5សូមអរគុណ รูคลังมีนสันทอดแต่มีนสันพงดึงคลุนถ้าคงลุยสนายมนุษย์ได้มีนสงสารเบ็ดดงมันแม่นคอกโดยสารลูกสลังสงสารเกนูเต้คือคอกผักซีสไรเชียงมันเจ๊กรายจัดเนี่ยจัดค้าง อ๋อโอ้ยหนึ่งจีนี่ปลีอะมาดอเต้าเนี่ยโอ้ยมีเรื่องไอ้นึงฮะ លោកប៉លីនេះតាមកផ្ទះខ្ញុំមកមានការអ្វីទៅនេះខ្ញុំមកធ្វើខុសអីមែនទេបាទគឺអ្នកនាងធ្វើខុសអ្នកចិត្តខាងខាងនោះគេបានខំមកប្រាប់ពួកខ្ញុំថាអ្នកនាងផឹកស៊ីស្រែកច្រៀងរំខានដល់អ្នកចិត្តខាងម្លោះហើយបានជាខ្ញុំមកចុះបង្ក្រាបអ្នកនាងដល់ទីនេះទៅហេអ្នកចិត្តខាងអីគឺជាអាគាត់នឹងតែ นี่เติบแต่มันเนอเห็นประดังปลีพ่อไงไอ้จำมือนะอากอดมกชุดสมเนี่ยแต่งอกนี้อันจึงจะโป๊ะปลีจมูกหนึ่งช่องบันติดตึงดำใบเถื่อเกิดสัญญาก็มอ้อยมีเรื่องนี้การล่างมาดองเตี้ยเฮ้ยนี่จำจีซอยเป็ดแมนเนอมันเนอะอ้อยปลีฮางมาโป๊ะเลง
nâng hơi dân pháp ai nhá bọn tay ai nhá mình chưa dân nốt tế đọc bê bụi lý hàng mà bọn chân á tơ mà thơ nhạc luôn ấy dân tha hơi tha công chiến bọn tay ai nhá mình chưa dân tế à lỡ khuyên tế là tập hoa bị tranh bạc nâng á nè nâng ơi ai nhá có một bọn tôi dân tay mình ai nè ai nâng à câu á còn chân đá khuyên chiến á chuyện dân phong nè nâng chi dương á chmu tha cô mình mến ạc cô tên nào với hai chmu dương á ôi bửu chương ni bình tích tơ ban tế cùng ạc cô và cô đánh sạch bê giá vì á mình bửu sạp tế với dòng mạch cô dòng mạch tư hơi bọn tay dương á mến ạ rôm tha ạ bẹ nu mô phliêm á đưa chực mến hong xôi xây nu tế mà đo phliêm á xôi phliêm còn tay mở mở tế ha dương á mến rương bà bánh năng bát tử hơi cho tùm rõ mà nơi tiết mình đang tha nôm tục chồng rái á đo dương á bánh nà nu tế dạng mạch cô dạng mạch tư chồng rái ấy cô chồng rái tư mình mến thì nè chất khang dương tên á à lỡ á cùng vến cho ngay bê dương á thực tia tư dương á khuyền bài khăn nè lũ đó ai là ruột nhóm xâm nàng thông nàng tuồng bay nhóm nàng có miền môn snai bro na khơi có kê chong cơ bài bro na khơi có kê chong cơ bài tại công mò nhai bro giặt xì đông thơ mò hong tại công mò nhai bro giặt xì đông thơ mò hong a chợt ôi hay ni xây kê nâng tôn hay xây kênh chế hé ạch cái rồi bộ tại đá chỉ riêng sắp bài bếng chi chí nếu có bạn đã chọn ạch cái hey, chồng ra gió ạch cái chút mạch bạn chỉ mà chú ạch cái mẹ rồi biết bạp ní ơi sao mà cổ khăn nạp ra ơi ní khi nhóm mạng đã chọn ạch cái thật bạc hỏi ní Sông con ba, ta ai nhá nơi ná nâng, sông Hơi xoay khăn ná, hơi ạch cái chút, ạch cái lóp, hơi ạch cái Bà thô ơi, con bà rô bà ba, mấy con mà đây nơi tin hình chân hả? Đừng tế, ba khom đà rô ai nhá lăng bà bật hơi ní ca bật cứ chi chai ạ quát nẹ chất khăn thamay ní xó nó mình nức sman tha chi chai lục ai xó ní này lô, ní lô cá chỉnh châm chai á được biết mạnh nhân hả? Ní nền điện tế á, nền điện trong đấng thạc nhóm chỉnh châm chai được biết mạnh mẽ tế. Cứ nhóm đại chồng này ở về nhằm thò mà đá, nhằm hói phật tức hói, có bờ lạnh lên cho mỗi đường việt tớ, bên tọa máu, bờ sân bảo vệ ngồi người kê nhá. Nhóm cả ở việt kê tớ, pru vía mình cất ráo nát đôi chi mình nấu dương nước tế. Ní nền điện á, trong chỉnh châm chai đại mẽ tế. Hơi, nè, à lô chút. Nhóm mình mến mến đây bạp nông tê nè. Nhóm chong xuống lúc thè. Lúc chẳng chăm chai được biết mất. Hát ấy bạn chỉ lúc á ôi vía mà chú ách chắc nơi cần đáp lời chăm đá bạp ní. Lúc khuyên tê. Nhóm đã chọn ách chai thằng bạc hỏi ní. Ê nè niên. Ní nè niên á có một bình tốt chai rồi bọc nhóm nè. Nè niên á đã là lẻ lỡ để khuôn anh tê. Một bình tốt chai rồi bọc nhóm á mất nhận ca tư. Nà môi trong ní á cứ chia một tè rồi bọc nhóm. Vì chú trong ná có chỉ sật rồi bọc vía đấy. Mên ấy từ từ to nâng nè niên tư. Nè chụp sân. Ní lô các kết tha rùi khuôn mẹn tế. Tôi bây chỉ trọng này cứ chia mốc tế rồi bỏ lô. Bọn tay vì chia phơi đá rồi bỏ nhóm mắt rộp cho nam nam một kháng. Đôi chứ nế, vì có chỉ sách nơi phơi đá rồi bỏ nhóm đá. Chạp xong tốt nhóm phơi tế. Xong tốt? Nè niên, ní ta nhóm mắt xong tốt nè niên á rương ấy tế. Nhóm mặt bán phơi khâu ấy phong nâng. Mình đúc bỏ xong hà đôi chỉ nhóm ní. Ba mặt bán phơi khâu hà vầy nô tế. Nhóm mình chết xong tốt nè nà nô tế. Hey, lục chút. Ôi. Nếu bê đây chỉ nếu họ từ vậy bà nhà nó, nếu có ban chôn ách cái nâng rỡ chương đua tờ. Khuyên tế, ní cứ chia cùng họ này nếu ngắt được luôn anh tế, à lá đôi tức là ôm chân. Ta hạ xuống, dưỡng ngắt chụp theo dương vinh tớ. Hey, lục chút, ách cái chút. Chị mà cha chú được cái này chân. Anh chẳng mơ nè. Nẹ chất khá chú chú rúc. Khăn nè. Khăn cái đau được bài bồn chân. Khăn.
hơi vì cá sấy anh tiệt hơi con chi mấy cột đào rồi ôi tay mình để anh chăng hả ni tay này nà kế thưa bà bác chất con sấy rồi bỏ mạ tiệt hơi nâng mẹ cứ à pro nè chất khang chút nâng nè mình đang thao vía cà ruột chất vía sấy nô tê bần đau giỏi chay á mà chú ai chăng nơi cần đáp lấy thưa ai con nia đa chọn ai chay tiếng bật tay mà đón hai nà mẹ hơi khăng khăng nè hả sấy kì nâng ni con ai nhá đa chọn ai chay ấy ôi chẳng ta ban soi mà lại ní ôi nè nè con chí phải nhập từ liền tập tranh tới nè mà soi khăng nè hơi mình đang chia sẻ đây má pê xong mình toàn này giờ á mà mình toàn tha soi nô tê pê để con này giờ á mà tha soi plem dập nè mặc xong ní hơi về miền rừng ấy ní tiếng mạ tiếng cô nè sấy ở lâu ở lá lằng pin tay tay mà đón ní ôi nè nè ba vía cứ con chi rồi bỏ dưỡng nâng ná kia đã chọn ạch cài rồi bỏ nẹ chật khang ôi xoay khăn ná hả con chi đã chọn ạch cài ấy ôi xoay khăn ná nè nè con chi phải nhắp từ liếng tức tranh tư nà con ba xoay ạch cài khăn ná ní hơi mình đang chia sẻ tế lúc ba nâng nè mạng được nê tay mà đón lũ đo dục lạng nếu không bình tục chi chi mấy cô à con nô chứ mình nô chẳng rai mình lấy nó con ta mình nơi tin đi ban một ngày xó nhóm mắt chụp rừng xôi á đo từ pi đoan hai ní bàn kê hai thè mình nô chẳng rai á mình pi lơ lốt luộc anh chạm mơ nè sai chứ nhóm đừng phơi ao luộc á con chất tay mà đón nước non dục nụ đại chỉ nếu có ban dục ông cúng tự đạt được một rổ bóng tép bên nhà tai bệnh này ha cho rổ bao giờ ngã chi mình khan tên nào với à quạt chụp soi chăm mơ tới ai đó chăm mơ tha lục ai á phơi tục một bài na tới hơi dục này ha cho ba chỉ đầy xua chi mình khan tê chỉ ơi lũ đó sai lạng, bà nhá có ban riêng trong khuôn tránh tư xa lạ. Nè nè xuống, ní ai nơi bà tía, mưa bà tía ôi bàn lỗ ná, ai nhá mình trời đào từ ná cho bà tía bà đê bà đà nụ tí. Chi bì xe nụ, ai nhá trời tè mưa thay lục giấy phong ná, cùng ôi quạt đã tranh bì bà tía hỏi xó ná, ai lưu tí. Chân dưỡng từ riêng xanh hôi nào với. Một hai, một hai. Một hai, một hai. Mùi. Pi. Pi cà lé. Bi băm băm bi chất bay bay chất mà đó bay chụp sân nào bảo sát chụp sân chăm khi nhau mát bác rồi bóng tay ai niên ơi công nơi bê đại bà nhà kê riêng đá chanh mà hỏi nó sạp tay niên ơi niên có ban tự bác rồi bóng tay ai bà nhà miền ấy niên có ban chóp ông cục nụ tờ hai ôi ấy rồi chọn cúp ơi cúp chọn chân trong hai ôi bật thôi ơi chuột trong phong ơi nè niên ni nè niên á giang máy hơi nắng mò mò nở nghiêm chăm trong má chui đó ơi hai sao mốc nè ơi hai nâng hai lật tập hò lá khơi bros an mặt ban ao về chân cho nè ơi thôi chơi khăng nè ôi, ni chi ông cúp rồi bỏ nè nà cái nâng hả? Ồ, cứ chi ông cúp rồi bỏ nè chi người ta ní á. Dân chăm cho ba nè, ai nhá nhà dân ở tin là nghị mạnh. Hơi, nè nè chi, mấy cậu ai nhá, vô ông cúp á mà đạt lại nâng chăng hả? Ờ, nè. Ờ, hơi, nè nè ơi, ní á cứ chi ông cúp rồi bỏ dân bật mến. Bọn tay dân á, mình đang tha viên mà nơi tin ní á ban chẳng mạnh nô tí. Bỏ hai chị dân tốt cháu, hào chạy về cậu bò mà tin ní tư. Dương mình đang rưng say nô tê. Nè nát vừa vậy, nè nút đang cầm hoa luôn ai hỏi. Tê và đa men phân ấy, dương nhóm xôm tê xa làm môn hỏi nè. Cha cha, cầm lọ xong hai rồi bọc nhóm. Nè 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 chí, nì ai nhá, bro xa ta mình ở cơ bài bà tê. Mấy cậu ai nhá, mình prom prap dương phong hả? Dương á, bật đăng thả bro xa ta nơi cơ bài bà tê anh bài bà nì hả? Dương á, mở lên ai nhá, rốt ngay tay mà đông nào với. Sấy kê nâng, bro mà nè nâng xa đấy. Hô, nì ai nhá, dô sấy mơ nâng. Một kế ở đuôi xoa anh chăng. Ta, công kết tay này dạy cho anh. Dương á, tớ sẽ là riêng tớ.
Dì, xong hai bà bà nâng hơi, viên nơ mơ mà chụp này tiết nó. Nè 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 cô, ai nhá kết tha pro mà nè nâng á xa át ớt hả? Hơi, nè nè ơi, ai nâng á nè ná cô ai nhá tha xa át đây. Tôi bây chỉ có ba kê nơ cậu mà, cô ai nhá tha xa át đây. Nè nè, công chê thật tha nà với nè cô, bởi dạch dương á, chập hai ai nhá tích tí tớ. Nếu không thân nạ riêng. Sư sư đấy, bà ôn bà ôn tình ngọt nha. Thế ngày ní, dương miên sơ thơm ấy, đai mà cho riêng cho môi nâng thân nạ dương. Tạ bà ôn bà nhá, xôn bà ôn, nay nóm khôn bẩn tích tớ. Bà lục rù, sư sư đấy nè tình ngọt nha. Khi nhóm miên cho mua tháp bà nhá, khi nhóm cư chỉ sơ thơm ấy, xôn bà nhá khôn nâng tình đi phong ná. Cha cha, rì rì chân nịnh ná, rì rì chân nịnh. Hơi, ni cô bê nhá, ao cho bác cả lái tay mà đông nên cô ơi. Mình nức xe mà thà, bà rô xa át, đai chi về đẹp và rõ đó ổng cục ao dương nú. Kìa mà riêng nơi xa lá ni đai xó, hôi rùng phơp chóng hó. Nè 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 ơi, nè ơi. Ai nhá bất mốt nâng đô xâm đây mà anh ni tới ná. Kìa cứ chi bà đây rồi bỏ dương tay ná, cùng chết thở hiên nà vơi. Hơi, ni xây kê nâng, à quát chụp xôi ní, mà riêng nơi xa lá ni đai mên tí. Ni ta chi cái chảo xôi rồi bọc nhóm. Rưu môi co chi cái chảo xôi rồi bọc kê tới nó. Từ na mộc nè. Chụp tay à chắc út mà nẹ nâng rồi hốt. Nớ con lại nhằm ấy. Nè nình chi. Ni nẹ chất khăn rồi bọc ai nhá. Hồi xa át khăn mến tên à với. Dường á. Lung xa lãnh kê khăn mến tên hơi. Xong hà khăn nà anh. Nè nè nình ơi. Kìa cứ chi bắt đây rồi bọc dơ tay ná. Ai nhá mà chết đang xây đáy. Công trong mà bác bóa bắt đây rồi bỏ dương ở xóa nào với. Hơi, xùm ra khá tên nào bố anh. Ai chỉ ra các khênh bố mình ba nâng. Ni bố anh nhá mà toàn đăng tí. Thả quạt nâng á. Cứ chia mình nụ cùng bố sâu giờ hai khăn ná. Còn tay mình nở chất tay dương á. Mình toàn ban bảo mạng thằng ngay phong. Dương á cứ chụp rương xôi á. Pi mùi thằng ngay tơ mùi thằng ngay hơi. Xú xa đây nè tàng ngọt ní. Khi nhóm xô mong côi ruông tóc chờ mùi phong ban tí. Khi nhóm mình ơi lô cá, ông cưới cho mũi khi nhóm tế. Ồ ơi. Bên nụ, nẹ rốt tóc mà nẹ. Kế mặt bàn bà giác, có công phục xâm lô lỡ chi chi. Ôi, xông tố nè nè nè, xông tố nè xông tố. Khi nhóm đào phịch mơ, ôi xông xông tố nè. Hơi, tiệt hỏi anh. Ôi, tại chụp ở quát nâng á. Đăng tại mình rướng á, mình chạy cho mình chạy hơi. Này lô, nị khi nhóm mát xô lô tam trong cho nè. Lúc bẹ cái giải xôi á chọp nâng khuôn mẹn tế. Tớp từ nà mọc nè. Khi nhau má chụp tay lúc rồi hốt bạc mía. Nâng chụp bê ná xôi bê nông. Lúc á chi mình nụ rương môi của chi xây áo bà cót nâng. Nè niếng. Ní nè niếng chụp rương xôi được khuôn anh tế ná. Mấy cô nè niếng á mau bần tục trong bạc ní. Chôn ca. Kê thơ ca bà hẹ được khuôn kế. Mình mẹn chì khi nhau nụ tế. Nơ bà cách bán tế nó. Ní mọt rồi bỏ lúc á. Chê nì dây á bị xông tô đai tế nâng. Hơi, nè nình chi ơi nình chi. Nì ai nhắc khô để khuôn anh ta. Kê con tay mọc xông cả lại nhận côi. Hơi nè rốt tóc nô á. Kê con tay trô đai tay bật nó. Mấy cổ ai nhá. Tớ bình tố bảo sát bạp ni hả. Thừa bạp ni hả mình xong tên nào với. Mẹ nói nình chi. Mấy cổ ai nhá. Tớ bình tố hóa bắt đây rồi bỏ dương từ vĩnh hả. Căn chân bảo khăn ná nó tặng môi tặng pi nâng. Bài thằng ngày ni á. Ai nhá chanh lôi được khuôn anh ta. Hơi tự tế hả. Đa tư được luôn anh tư nè. Dương mình ơi ai nhá. Chị là nó tư chỉ muốn đừng dương tên nào với. Ôi đừng chi đừng chi đừng chi. Thôi dập hai bên này nè cô ơi. Dương mình lôi dần á từ chân khai bài ní. Hơi nợ đa tư tế được luôn anh tiết. Hồi sẽ tội mai ơi. Mình ấy tên nè từng bí. Chăm khi nhóm á chị nè chân lôi khai bài áo cho. Cái nhà mà nè đi, kế miễn chứ mua tha mà. Lúc dây, nít ta bông bà nhà có tình ai bán hơi nắng. Mấy bán chị mình khinh có đó từ rổ trong chân. Nhiền chi nè nà, hẹt ấy cô mà đọc tia dương bạp ní. Chào bro rồi bỏ dương á, kế từ riêng bạch hơi. Dạng mấy, prong ai kê nắng, từ rốt niêng á. Mình ai kế từ riêng từ sâu tê men tế. Prong ai chào rồi bỏ dương á, tam niêng á mà phây buôn mau chân ngó. Ê, hai rọt thằng ngày ní á. Trời chỉ xây cho mỗi đường trao được bao dương tứ. Đôi chỉ trúng tam sẽ ở xâm bao mà lẽ. Chị hơi, chị xây á về mình xâm khăn nô tế. Xâm khăn đang thật xong á. Chị mình nốt xâm khăn xâm rạp bông bay nhà tới bán hơi. Chị xây
hơi mình đang mình đâu sầm khăn say tê nè cha rồi bao giờ ngá miền sòng xa sòng xuôi say tê nào với dương đang ná miền say say chỉ ra hơn đại trong tẹt tông chỉ mỗi đằng cha pro rồi bao giờ rôm tiền niên phong đái bàn tay cha pro rồi bao giờ ngá mình chụp nay mơ tê nào với nè vậy cái cha trong mà đó bong bảy nhá nè mình men móc áo dài ai nhá đi các bác trong nước tê ba những ai nhá chỉ rắc chăng chăng ní dương đi á về trời hơi nào với mình đâu say say mà đâu pro hát đọc tẹt bài này hả hơi hơi bạn hơi trong mắt tập tẹt vinh hơi từ từ nào với từ giờ ngay mình bạn ham ai nuôi tê tới chạy nhà ba tư gì mình đang chỉ con trai này na cái nó sầm đầy á chạy tức mình lấy to tại sao ban tại ao sky rồi bao giờ ngá khăm má ao rồi hay sập bột ta ní hơi bật thôi ơi hơi la na về cá say viên ní mấy cô mặc hơi trong cảnh đang play bài ní trời ca ở nhóm chui này niềng đại tế bộ rõ mà nè ní kế miễn mua tha văn thầy lô chi này nè kế lô các cứ chỉ chieng lan men tí ó nhóm mình men chỉ chieng lan tên nè niềng bọn tay nhóm ai chui chui lan rồi bọn nè niềng bán person ba nè niềng ok chăm nhóm má xạ mơ lan nè niềng ấy ok mình chăng lô các xạ mơ bẩn tịch mơ tha vía ca say vía văn thầy có ban mơ lan ấy chi chỉ lô bẩn tịch rồi mốt văn thái của ban chú chôn lan chi chi rúi rùa rùi rùa hơi nà nè niếng ni nè niếng ai xạ bán mình ấy cứ ok hơi ni lô các bụi cài đàn ta nó chẳng chống ô con lúc chán hơi nè chụp sân nè niếng chụp sân ni ta ai ai chống squash mua nè niếng phong ban tí khi ông bên chúng ta chơi chơi, lúc hai khi ông ta chơi chơi tới ban hai, hai khi ông mang riêng nữa là khang một cái nô. Ban nè niềng, riêng riêng na để ban score, khi ông bên chúng ta văn thái. Cha riêng riêng được nia, chân khi ông tới tiền sân hai, khai ba mạ để bọc khi ông mang chăm chú. Nị dây được hỏi, chơi chơi của ban bạc lan tới tiền vinh tử. Gì? Hồi lan này nà cái nắng mày cầm mọt chót á nơi cả đá phơi bài ní trong chỉ khi mình sẽ chỉ vào thoa phần men lan này nà cái ní hát khoa cả lại đá khăn nà men tế tớp mà đá nó trong ní lan này nà cái mà chá hát chắp chay mà phơi mọt lan này nà cái cứ chỉ lan rồi bọc nhóm dạng mấy nhảy điên chìm vô ông à quạt chụp rồi à quạt nâng tít hơi men tê bát cứ chỉ không tít hơi ní chẳng mấy miên bành hà ấy men tê nè niềng lê lơ nơ miên mộc mà xua tê đấy lúc ai nhá đạn lan nơi cả đá phơi ní lô các miên phnek miên khô che cất đai tê nâng chẳng mấy phơi cả lại ní lúc ai nhá tinh đạch men tê tơ mà đạn lan nơi trong cả đá phơi mình che khoa pin nẹt đầu tây bẹp ní mình men tinh đạch nô tê còn tại sao má chọn chọn lan là một tê chồng ta rư môi còn tại chọn lan là một tê luôn ai ní của khâu đấy chứ ba chỉ khâu hai na lục mê xôi lô các phạm nề giá rơi môi của dạng na nắng ni ple bọt châu ptea rồi bọt châu nè cho lô các châu lan ở trong ní ta châu má bạc là na châu ptea châu má tam rồi biếp na tứ à còn mê xôi ple châu ptea này niêng miên tầm mùi nâng tê mên tí ba ple á miên tầm mùi nâng nè niêng bọn hoa lan rùm lon lan châu tay mà đoan tứ vì chọc cái ni ba tự hói ai dạng na có chỉ rương rồi bọt này niêng đáy mình mến chỉ rương rồi bọt châu phong châu ptea xanh hói nè hiệu bài khăn ná nè nè chụp sân à lộn mê xôi hây chẳng rải gió anh chăm tâm ơn nè à mê xôi phải chăm cho năm mò chào bà nhà nè đò màu bay là bom mò chào wow lục giới ngày nay ban hô ở vậy tớ lục giới đố chỉ ngồi đó thôi nhé
miền mà hộp ở với cháu cứ mà hộp á để cháu chỗ chật nâng ná giờ á thơ giang bị xe xâm rạp cháu tay mà đòn ô mẹn hơi ca bị bật mà nhá niêng ma má mà rồi cháu kê thà kê cứ chi mà nụ xâm khăn rồi bỏ cháu nè dây xua cháu tam tròn cho ná niêng ma má xây kê nụ á trớ chia vậy cho mùi nâng cháu tứ cứ miền bẹp bọn ở với nâng kia tên à lục dây còn tại buộc nhau má rộp án kia thoa mà đá tay bật nó bọn tay khi ban bàn bạp kê hơi thà khi nhóm mắt bàn xa lãnh kê nụ tê bọn tay kê nơi tệp chi dìm tam trái tiết mình đang thuê dàng ná miên tay bàn đói tam nâng tư lục giới chẳng tê ớ nì giờ giá xa man mình khổ mên nè cháu cũng tự tệ tôn mà nụ xa rây ấy bạp nâng ná hơi chả rật chanh màu á chứ lơi dầm bà hôm nà nì giờ giờ môi giờ á mình chê cổ rụp chá tôm nụ tê bà hát lục giới chẳng đăng hơi chân lục giới chạp bị xa bài tư từ chạy bài ở hơi nè con chi hay ông cười thâm mừng đò nà nâng con mày con mà nhảm bài con chi ngồi plug mơ ấy nâng con nè con chi gì hơi cô nó cả dây nấng mình lư pa mã xua con tìm mẹ tí con chi con khăn con sóp con trong te ví trong te cầm pleen à quạt mê soi nô trong te ví ở ngóp trong vai ví ở ngóp nên nâng cả lái tay mà đong à scoot à trong rải gió ôi nè con mì mà đai hơi cô nó tớ miên rừng ấy cho môi nâng nè nà kia nâng con hỏi cô na tự khăn nè na mày cứ chọn đó sầm lạp kia chẳng hả con mẹn hỏi nà con hỏi cô na khăn nè na kế bật khăn kế nì dây sử búa cho môi nâng kê tự nà con công tơ sầm lạp kê ấy ná bởi giá tệ cô các kho linh tự nà con cứ chỉ nẹ chất khăn để mốc nơi thamay ni hỏi na lục ba nè má cô na chụp kê bê ná cô na đăng tệ xôi con miên bánh hà rồi hốt cô na chọn tè cọp liêng vía chọn vay vía chọn thẹo vía nì dây đuổi hỏi chí chí của bạn Krauk đã tranh tệ nè con chí dì nì dây mình toàn đằng sạch cà phóng có Krauk tranh được bắt chờ rắc cà chân à mình đằng cắt tư nè nà tê lục ơi lục áo cứ cô nát chờ rắc cà chân à nâng cắt tư mạ về ai nâng hỏi dì chê mò nì dây chân từ cà nế tiền mạ tiền cô nát chân à đôi thực nì nâng nè ta cả cha có môn dạy điểm đam ná bây giờ tự dục nâng á ọt tư nếu trong ca khang cõi tè bà nhà trong ca ní cứ chia trong ca ra bọc bà nhà pru tay trong ca ní men tí tớp lục giới ở khu mà tính tè nơi có bài ní trong ca ní á bất chỉ thông khăn ná à sống ni ai nhá pru hay kia nâng hả phải xoay bật thô ơi à sống ni ai nhá còn tại khơi xoay thông ni ai nhá có pru đai men tí còn tại bê nụ chi niếng của ban đã cắt trong ca nụ hồi niếng của ban khơi bà nhà hả ni say kia nâng trong ca ni hát cứ chi trong ca à quát mê xôi nâng men tí hơi bè ơi dù hao nhắc cho mình đăng xó ế ta trong ca ni chia chồng ca rồi bỏ kê bật mến rư môi của kê lùi kê nó xuống đây mà má ní ta mà má kho mà cho má mình ca ấy mến tí cứ thành chai tên nào bông bảy nha ní ta bông á nơi bà đại tên nâng cho má chọn từ lệnh bông cho má bất chỉ nực bông bảy nha khăn nè ta ai cho má từ lệnh bà bông bảy nha phong bán tí mà má cứ khi nhóm mà nơi tên tế khi nhóm nơi kháng cáo ảnh chân khi nhóm rồi bộ bản tích ná bàn sân hơi ta sống dương á tập tên vinh tớ nì dây rủi hỏi bánh nhà nâng sống của bàn trò lọp tập tên vinh tớ
mê xôi. Bụi cái khăn nà mẹn tế. Bụi cái nôm ca xôi nâng chẳng rãi đó xong nô. Đôi chân nè bê ní. Nhóm nâng xôn anh vinh chìa bánh khăn tế nè. Anh chăm tờ mưa tớ. Bê nô chi chí. Nếng có ban dô cô chớ. Nâng vay play svay rồi bọc bà nhà áo chú tiền ọ. ជ្រុះទៅអោយសមនឹងម្ចាស់របស់ឯងធ្វើបាបយើងជ្រុះទៅអាស្វាយឈួតអាម្ចាស់ឈួតអាស្វាយឈួត ជីអាចកែឈួតនេះនេះឯងមិនតាន់ទៅផ្ទះទេទេមែនទេចាំមើលណាយើងនឹងវាយឯងឲ្យងាប់តែម្ដងអោយសមនឹងឯងជុះអាចាស់ឲ្យយើងដើរជន់ថ្ងៃមុនងាប់ទៅអាចកែចឹងរ៉ៃ ណែណែណែនាងណែនាងឈប់សិនឈប់សិនហេអើយវីវោហើយអាគាត់នេះមិនតាន់ទៅផ្ទះទៀតទេមែនទេហើយពុទ្ធោអើយចប់ហើយនឹងជីអើយណែណែនាងនេះណែនាងអាកាស្អីហ្នឹងមិនក៏មកវាយស្វាយរបស់ខ្ញុំមកឲ្យជ្រូអស់អញ្ចឹងហើយណែនាងអារស់សម្លាប់ឆ្កែរបស់ខ្ញុំទៀតណែនាងអាពិតជាសាហាវខ្លាំងណាស់អូខ្ញុំហើយរត់សិនហើយអេឈប់សិនណែនាងឈប់សិន ហេលែងខ្ញុំទៅណាលែងខ្ញុំទៅនេះលោកាចាប់ខ្ញុំធ្វើស្អីហ្នឹងលែងខ្ញុំទៅលែងខ្ញុំនេះគិតថារួយខ្លួនមែនទេកុំគិតឲ្យសោះណាមនុស្សអាក្រក់ដូចជាអ្នកនាងនេះគិតមិនផុតឡះពីសំណាញ់ច្បាប់នោះទេហេនេះស្អីគេនឹងច្បាប់ណែលោកាគិតស្អីហ្នឹងគ្រាន់តែរឿងប៉ុណ្្នឹងសោះលោកាចង់រកច្បាប់ដែរមែនទេចោះរឿងដែលលោកាធ្វើបាបខ្ញុំម្ដងជាពីរដងលោកគិតយ៉ាងម៉េចហេប្រសិនបើខ្ញុំប៉ណ្ដឹងលោកណាលោ
យនឹងចៃដនចំណែករឿងនេះអ្នកនាងមានបំណងច្បាស់ណាស់គឺអ្នកនាងបំផ្លាញដំណាំខ្ញុំនិងប៉ុនប៉ងចង់សម្លាប់សត្វរបស់ខ្ញុំទៀតដូច្នេះអ្នកនាងត្រូវតែទៅប៉ុស្តិ៍ប៉ូលីសជាមួយនឹងខ្ញុំឥឡូវនេះហេអត់ទេអត់ទេខ្ញុំមិនទៅនោះទេហើយខ្ញុំមិនទៅជាមួយនឹងឯងនោះទេលែងយើងទៅលែងយើងទៅហើយនេះដែរអូយអ្នកនាងកុំរត់ឲ្យសោះណាកុំរត់បន្ទាប់ពីធាក់បញ្ញាមួយជើងរួចហើយជីជីនាងក៏បានរត់បាត់ទៅនាងចាំតើមើលណានាងអ្នកចិត្តខាងជើងល្អនាងគង់តែមានថ្ងៃផ្លត់ស្នៀតជាមួយនឹងខ្ញុំនោះទេអាយយនេះចង់បែកឲ្យអូនតូចរបស់ខ្ញុំហើយនេះហើយនាងកោអីនាងកោខាងនៅហាងនេះគឺស្អាតស្អាតខ្លាំងណាស់ណាវើយតែយើងស្ដាយខ្លាំងណាស់ដាក់លុយមកតិចពេកខំអីទិញពាក់ដល់ចាស់តែម្ដងអើនឹងហើយនឹងហើយខោអាវនៅហាងនឹងគឺល្បីខ្លាំងណាស់ណាវើយគេថាខោអាវនៅហាងនឹងគឺស្អាតស្អាតខ្លាំងណាស់អឺណែនេះបើឯងគ្មានលុយឯងខ្ចីលុយយើងសិនទៅណាចាំឯងមានចាំសងយើងវិញណាសម្លាញ់អើអរគុណហើយណាពូម៉ាក់ដែលជួយគ្នាក្នុងគ្រាមានទុក្ខបែបនេះអញ្ចឹងតែយើងរើសខោអាវមកអស់ដៃតែម្ដងទៅណាវើយអូយហេណែនាងនាងឆោមិនចេះមើលទេមែនទេមិនចេះដឹងកន្លែងណាគូឆោឬមិនគូឆោទេហ៎យ៉ាហីណែនាងយើងឆោឬក៏អាវសក់សក់ងតាប៉ុន្តែនាងឯងដើរបុកយើងដល់ខ្លួនឯងទេណាខ្លួនខុសហើយមិនចេះសុំទោសទេបែរជាមិនស្ដីឲ្យយើងទៅវិញនេះអើយើងចង់ស្ដីឲ្យឯងយើងមិនចង់សុំទោសតើវាយ៉ាងម៉េចហេព្រោះថាយើងគឺជាស្រីស្អាតដូច្នេះយើងមានសិទ្ធិជាងពួកអាក្រក់អាក្រក់ដូចជាពួកឯងនេះណាវើយណែនាងជួយនិយាយស្ដីឲ្យសមរម្យជាងនេះបន្តិចទៅណាវើយប្រយ័ត្នល្ងាចនេះស៊ីបាយមិនឆ្ងាញ់ទៅហ៎ចុះឯងចង់យ៉ាងម៉េចជាមួយនឹងយើងប្រយ័ត្នតែយើងតែផ្កាប់មុខទៅណាវើយសម្ដីខ្លាំងណាស់មែនទេមើលនីកូឯងកាន់កាបូបឲ្យយើងបន្តិចមើលវើយយើងផ្ទះនឹងនេះឲ្យដឹងគ្នាម្ដងមើលអូយណែយើងគិតថាកុំអីល្អជាងណានាងអើយទុកឲ្យនាងនេះណាក្តៅកាហាយតែម្នាក់ឯងទៅមនុស្សដូចជាពួកយើងដែលថ្លៃថ្នូរនេះណាកុំទៅចលុះមាត់ជាមួយនឹងមនុស្សធន់សម្រាមបែបនេះអីណានាំតែអាប់អោនដល់កិត្តិយសរបស់យើងទេតាយើងទៅមើលតូបផ្សេងទៅនៅទីនេះដូចជាធំក្លិនសម្រាមណាតាទៅលឺហើយតែឈឺដែរទេនាងសម្រាមហេពួកឯងពួកអាចឈួតជ្រុក
lúc đó sẽ ai lạng nớ mốc xa la riêng. Hây, ní mong bà buôn hỏi ní, mấy cô mình khinh bông bà nhá có tranh bị thân ảnh màu hình chân nó, cho má bất chỉnh nó còn khăn nè. Ồ, nụ bông bà nhá, bông bà nhá, bông bà nhá chốc xanh ạ bông. Ồ, mà má, ní nè niên mà đâu trong đó sẽ là bà em ní, mê rương ấy mê tí. Hây, bông bà nhá, cứ cho má, nực bông bà nhá bị năng nè. Bố tha bằng mạng ngay ní, mình khơi bông bà nhá tệ tôn mà không xót. Chúng ta rồi đọc tết mây tết chá, có mình chua bông bà nhá tết. Ní bông bà nhá trong kích bì ôn mê tế hả? Chúng mình bán kích bì nền điện nụ tế. Còn tay nền điện mà đâu chúng sổ bê đẹp cho mắt rồi vô. Ní xâm rạch hai nền điện mà đâu chúng đó tin ní, miên ca ấy tớ. Hơi ngọp hơi, ní cũng rắp nè. Tha niêng mục thơ mục mà nẹ nụ á, cứ chia song xa rồi bông bà nhá. Ôi, mình bật nụ tế, mình bật tế, mình bật tế. Bông bà nhá cứ chia rồi bọc trong tay mình nẹ cốt. Nè nịnh ơi, dương kết tha sợi mà nẹ nông á mình mẹ chia song xa rồi bỏ bông bà nhá tế nè. Bố bông bà nhá này dậy khi nhông nâng, dương kết tha mình mẹ song xa nụ tế. Ồ, khi kết tha là nghị ní, chong bà bố bông bà nhá tay nhằm ấy cho mùi nịnh khi nâng nè. Bông tùm nế đá tế, tớ cầm đồ khi nhông nhằm ấy á bánh tích tớ. Ồ, cứ Hồi, tớ tớ nạ bông bà nhá tớ tớ. Tại môi là nghe tớ nạ mình thật hạt bê ấy. Nị bông bà nhá, nơi riêng nạ mình toàn mình càng nghe thơ ở nạ. Còn tớ tớ gặp đốt trong nhằm ấy á, mình thật hạt bông ở bấy tớ. Tớ tớ nạ bông bà nhá tớ tớ. Ok, là nghe nị chăm dân chụp nị cho. Trong này bà mã rồi bỏ chi chi nè Vĩnh. Quát công bông tê tô phương nớ mốc tê rồi bỏ quát. Trong nông hơi nạp bà vía, trong nông hơi. Đạm bù trong nông tới nạp bà vía. Cái lại nâng mẹn tê mạ vía. Ơi, mơ tớ á, đôi chi môn tùm đồn sao đáng nghe mạ vía. Đã trong nâng á, khách mình phlư á, đo khăn một cái nạp mạ vía. Mơ mở cho ba tịch mơ. Dạ hi, thà trong nâng á, cứ trong nâng hơi nạp bà vía. Mơ mơ, chả mơ cho má đau từ bớt khăn một bình tích mơ. Ê, trong cái đồng trái. Bê nô, mạ rô bó chí chí của bạn đã cho anh ách cài. Ơi, chẳng rai dô, hơi chí cài rô bó nè nà kia nàng vơi. Mà chú ách giá mình đang tư nằm bón tê ní. Hơi giờ mày hơi mạ vi ơi, hả bà cao xây nâng hả? Ơ, mạ vi chui phong. Mạ rô bó chí chí của bạn thay lẹ bì lơ mốt, cho anh ách cài lần pin một tay mà đón. Ơi, mạ vi, xôi mà hà xôi hỏi ní. Ôi, xôi cái lặng ná, ní ách cài lần pin một hỏi chóng. Ơi, hỏi cài rồi bỏ này nà cái nâng bà cách dô ní với. Mấy con mà chú ách á nở mốc tè dân bạp ní. Dì mà sao là mình con cho anh, hãy thằng ngày ní hát lên tầng mai tầng ư hỏi ní. À xong, ai nơi tin à xong. Ơi, à sông, ni ai nhớ mình ở tin đi tế á. Ơi, mạch bàn chị đã chọc tè bàm ni hả à sông. Ni cứ chì chạy rồi bỏ lục dơi mẹn tế. Hơi, bà chìa mà cha ơi, nè lục dơi, mạch có bàn đáo dõi chạy á. Mà chú ai chá nơ mốc tè xong bàm ni. Đừng tế, khi nhông bị nẹp ở đây rồi bỏ khi nhông á. Bi nâng ngọp á, đã xa tè ai chạy nâng hơi. Dì, chị sạch ra dương tớ bật tù viên mình đang cà tớ. Viên mình tận đăng ấy tê. Viên chú cái lại ná, cô chị sợ rồi bỏ viên đây. Nhi mô bị mùi đang bị ai nhá. Phê bà hẹn được luôn anh. Mình chạy mơ lơ mơ cọng được luôn anh tớ. Ôi, bật thù ơi lục giới. Ní ban xong đây tiết nó. Lục giới mình xong tù tế. Bái mà thạc trong ní phê bà hẹn tiết. Ôi, lục giới sẽ đây ở cái nhóm rưu mùi của chị trong ní. Áo, miền tàn chân nâng hơi. Ôi cái nhóm á, tớ bình tốt chai rồi bỏ cái nhóm á mạnh nâng ca tớ. Vìa sẽ đập ấy nâng ban tớ. Ta xong, tớ bật tớ rồi bỏ dương vinh ná. Nè, lục giới. Dạ hi, giới nâng chai ghê ní. Đôi cái nia tay mà đón. Mình chai này giới bịa xong tốt tê nó. Lúc đó là nghị lạng.
ngày này ai nhá miền ở rộm chẳng mạnh đăng hả mạch ban chỉ nón phụ dương á mò hang à ha thông thông bếp ní hả nè nè ní cũng rạp nè tha ai nhá miền rừng ai á trong phân phụ dương tiết hồi nào với mẹ nói mẹ nói rư môi của ai nhá chong ao dương á từ sách à lê à lô ao phụ lý hát chạp phụ dương á châu bó tí tư nè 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 công an tầm miền lôi á bà phụ dương á tam tay ở phương chân nào với dương á mình tự tí ta bà anh hà gác dương tự tiết thôi nên chồng cô đi đi chơi đôi miên vị cha anh chăng nè dân no mà xí hao ít ai nhá của xí tới dân mấy ni mình từ tua nấu tức chơi rồi bao dân tê men tí ngày ni ha dân miên ở rom lỏ đôi chân này dân á trong ba bộ anh mà xí ấy ba bộ anh mình pin chơi tí tới từ bên tới hồi ngày cào nhá công sự không thay dân á ba anh tiết penu văn thái kế có ban một hàng nô đại ó xuống đây nè niên chi ni nè niên ngắm một hàng đi đại men tí sư đây lục văn thái cha cứ cho một hàng đi đây chân chưa chỉ một từ hai lục ca cho ông coi rôm tóc cho mùi nước buộc trong tay mà đóng tới ban chỉ kia bát ô con na nè niếng nè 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 chi bộ ro mà nè nấng cứ chi nè na hả mày có sống ham ấy hơi con tại nè squat kia ngày môn nô tê ni ai nhá công su cho anh bị ban tê xua cho anh bận tích nhá con mình ban đây nè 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 cô ai nhá xạ tia xạ mứa tha bồi rõ mà nè nâng á tao chia vậy cho mỗi niềng chi tức hả chia xạ hai niềng chi thì đăng hả hơi ai nè anh có đăng đại men tí tha niềng chi á vía mình nghĩ niềng chấp ở rõ bồi rõ nà tê với vía khơi pro pro á đôi khơi mau nhìn chân anh mà đăng tê men tí tha bẻ đôn vía cứ bị đôn đáy men vậy giờ ngáp lịch kết tư bọn là miền cái đau bọn là miền cái đau sđap hói prư sầm bó đó chết cái chia mình khan nẹ đai mình toàn ban sđap xôm anh chương cho mà sđap mọc hói bác tử chia ai thông tư sđap cũng nớ plì plơ cho mà sđap mọc gì hay bọn là miền xây kinh nâng hả hơi miền à prư sầm bó đó chết cái tiết nó nè nè mạ viê sđap kê sân mơ nì giới á mình chạy hót xó ní ca bì prắc mạnh miền bà đây bà bôn bì nè dì tại đây bà bốn cứ pì nè hói ai miên bay nè á mạnh nàng ca tớ nè snap sân này dây kìa chá snap mà snap ở lâu bị chặt đông thơm hò ý chế tổ mò tờ ca nè ta snap tổ tiết cá bị bật mạnh miên bà đây bà bốn pì nè bán lang tổ phương nửa mục tìa bê nô snap tay khang bà bốn đa chôn ách kai nâng rỡ chương đua tớ chấm nay ạ khang bà đây sman tay bà bốn miên rương ấy có họ pì lơ mọc miên ấy si ách kai tăng bà đây tăng bà bốn tớ bỏ là miền thằng ngày này miền tập văn năng tê khi nhau bởi nhập tập tê chụp bảo bye bye ngọp hai bỏ là miền chẳng rai dồn đi đi vía đi dường ta bà vía xây kế con thể phụ dường á đào chôn ách cái đừng xì ách cái bản năng á xây cổ chọc bỏ là miền đây ôi chừ là hói bỏ là miền sọc mai miền hỏi nào mạ vía hơi xây kế con thể bản năng chọc bỏ là miền đây chứ ba chỉ giới cha mà nè nô hỏi ná đại chua nè cả sai đó áo cho bò là miền đi đầm bay áo dơ ngắc mà kì miền này nà tiết miền tỷ giới nâng hỏi ý cha hỏi nơ sần xong ba tiết nó chả mỡ nà gì anh nực nông hàng bê đại chi chí mà nhằm ấy nực nông hàng nô bà nhà nâng mà má có ban mực nông hàng nô đại bông bà nhà ngày này khi mắt bất chi rụng phơm khăn nè đại bò ngã mà nhầm ấy cho mùi nước sông khi ông ở con trai hỏi nạp bông bà nhá xâm rạp mô cầm đô khi ông nạp bê ní bà hát mà đây tê ná nè niềng mà má anh chơi anh tam sợ bái cho bê nụ bà nhá cô bán cô ra lấy khơn chi chì ní nè niềng à lè lờ anh ta ní ní kia mà hang ní đại mên tí ní khơn chân nạ chân xâm an thật miên xong xá đằng ấy bật đá xong xá cắt kê cắt anh tay mà đó hay chẳng ra gió mày có từ nào một ná chụp tay quát xôi nâng là hồn chân hai đời môi đi hấp bất chỉ tôi khăn nè quát nâng một á nhau mà đăng tầm miền rương chi mình khan tí hơi đôi chân này dục đi ha đăng tầm xôi tiết hơi xong mấy xong hơi bro hai chỉ nợ mình ba nô tí nì dây đôi hỏi chỉ nếu có bàn cọc đã chân tờ สส
sông khâm thà quát nô á mình khơi xong tới chó. Hơi, chom chia cái dạng xôi bật mẹ nó. Tại na có chụp tay mà đón hai ní. Ê ê, nè niếng. Ồ ơi, hả, lột. Hơi, mò tiệt hơi anh. Mấy cổ chai chụp tay à quát đang là hôn chăng. Nè, nè niếng chìm vốn. Mấy con nè niếng á rốt kích bị xong chăng. Khai xong men tế. Nè, cũng khai xong bay ná. Xong mình men khá thơ bạp nè niếng nó tế. Nè nà thác xong mắt khai lột tớ. Còn tại xong mắt mình chọn chụp một lột tay bằng nó. Bố tại lột á, mò hà san chồng rai trên kê lơ bị phục lột ní hơi. Mình kích một bị xong mắt dạng mạch tớ. Còn tại cổ lấy khinh xong được non hàng nó. Nè nè ngá cổ rốt mò bằng tục tức phim. Nè, ní cũng bạp bài xong ná. Thà nè nè ngá bà chán xong. Bê để xong mắt bằng đá sợi xe bạp ní. Ní xe kê nâng, xong bà chán lột ấy. Nè, lột á dốt xe mò rời nâng hả. Mình nụ đôi lột nâng mên tế. Đại xong mắt trơ bà chán nó. Xong bạp lột tự cho ná. Chi chi á, mình miễn xong xa nó tế. Bà xanh bạc xong hà mọt trong bàn xong xa nó. Pro mô các lần kia chương cái này hơi. Chầm này lột vinh ná. Mình nữ khăn chầm nào mà nụ pro đẹp xong chơi rơ nụ tế. Ôi bông bà nha. Hả? Mà nẹ sợi nâng á cứ chi nè nà cái nâng. Ô chi sợi đã tam tiêm bông bà nha mẹn tế. Ngọp hơi. Mơ mô các hãy đuôi khám màu chân. Ní chông mà tam tiêm bông bà nha phong mẹn tế. Nè niên. Xong bạp niên thì cho nè. Sợi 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 đôi chân niên ní. Công mà chọn bàn bông bà nhà ai xót ná. Vì khuyên phá lâu nó tế. Công sẵn khâm ai xót. Xôi mọt khăn ná niếng. Tùm nế đọc thầm mình tranh phong ná. Miền lôi tinh thầm đọc thầm mình ớt. Bật thạc khuyên tế. Khi nhóm mắt chỉ nẹ tranh lôi ai. Hơi. Hơi. Niếng xa đây chồng ráy. Niếng chút. Niếng á hiền thảo dân phong mên tế. Hơi. Lúc đó giúp trời bình tĩnh, phụ kế của ban tranh bị hãng nâng trò lọp tới phía vịnh. Nên niên chí, nếu giúp trời tự hỏi, ta ơi khi nhóm mắt chú nền niên ngã tới phía ta lộ đại tế. Cũng nền niên ngã sát tay mình ổn sợi, bà bạc lan tớ, đôi chi mình sơ mình sẽ phát phép nữa tế. Bà nền niên ngã mình chôn toa khô nữa tế, ơi khi nhóm mắt chú nền niên tớ. Nên lô ca mơ nghe ca bạc lan rồi bọc trong khăn nà mẹ tế. Khi nhóm chìa mình nụ sợi đã răng mõm. Khi nhóm mình mến chìa mình nụ sợi đã lung lung đôi chìa lúc kết tế nế. Khi nhóm mình bán kết bài bằng tên nà nè niếng. Khi nhóm khai tay nè niếng mình rương ấy mình lộ tay bằng nó. Hơi nàng chi ơi nàng chi. Ai nhá công bọc lăng xây nè bê ní nè. Thế ngày môn bê vô bó ai nhá phê lịch nâng. Bạc bọc kia chất ngọp á thằng bê nế hôi á. Ai nhá phê lịch hôi vậy. Mẹ nói nàng chi. Bụ dương ở lỡ đôi chìa mình sơ tục chất anh tên nà vơi. Ai nhá bác lán lươn lươn ná. Dương khai tay ngọp. Khán bán bà đây tế á. Ôi bông vẫn thay á. Chôn bụ dương á. Tớ tay mà đông tên nà nàng chi. Vì mình sẽ bảo tập hiệp chiêng. Mẹ nói nà nè niếng. Thơ đồng nào dục lục bạp ní. Cú tìm miền mà nụ bảo mà nè tam ca bia tư bảo. Chân của bạn đây. Ô con hỏi nà lục vẫn thay. Xâm rạp tức chết. Bần tọa một. Bụ kế của bạn bác lán tránh tức tế tử. Mót thạc miên song xá. Bọn tay sao ta ơi kê chuôn tức tế tiết nó. Bất chí bụ kê của họ bật mê nè nên chìm vô ní. Nè bông bà nhá bông bà nhá. Nè bông á nè dây cho môi nè nà cái nắng. Bông nè dây cho môi nè ôn mê tí. Ồ cứ mình mê tí. Ờ anh chân ta. Dương á tức tế vinh tớ. Lũ đó ai là ơn. Nớ khăn ông tí thư liên là riêng. Cá bị bệnh này. Mình nơi rì mà nẹ. Đãi nơi rì mà nẹ núng. Cứ cá chân nạc lặng ná. Nơi rì mà nẹ nú. Bạn đã bạp kê ai thá. Mình song xa nụ tế. Bọn tay nó bê giúp. Cô đã lên cho môi nâng song xa. Lạc xuyên tay mà đón. Thaym tên ai kế. Chôn tự bà tiết phong. Đôi chân nét. À tình ấy nông rừng ní. Nhi dây thà. Cũng ai chư chất mà nông xây bê. Nơi một dưỡng bạp thạc mình song xa. Bọn tay nó cơ rõi nông vinh. Song xa lặng bay buôn tay mà đón. Nè lốt. Nhi lô cá thai ai nè nà cái nâng. Chứ rô chi nè dây hơi nè. Lô cá nè dây ở trong cho mất. Ô nè niếng. Nhi khi nhau mắc con tay nè dây cho anh ta. Mấy con nè niếng áp rồi nhập rớt đặc luôn bạp ní. Rư môi co rương nè tiên môi ní. Trư rương cho môi nâng nè niếng. Nhi đuôi kì mên tên nè niếng. Nhi dây rương nè tiên các ba lục anh ấy. Ba lục cho nè dây tha ai khi nhau mắc con nè dây mất. Mình chăm bách thôi chị an rương nè tiên nó tên nè.
nì lục bà hai chị kết thạ lục văn thay á cứ chia song xa rồi bọc trong hai men tí cho bà kia cứ chia song xa rồi bọc trong men tao vừa chẳng mách lục miền bánh hại đai men tí lục mấy xôi. Ê ê nè niên nè niên hơi thả ấy chê khó song xa men hơi mà bạp trong thảo ở miền song xa niên trường lộ ní. Nè nè mạ vi ai nhá, nư lộp chạm tròn nâng hồi nhá. Nhóm tự đánh chạy nụ mốt, hồi mạ vi ai nhá, chạp chạy nụ hóa vô tay mà đón tư. Ok nè pa vi. Nè pa vi, bọn tay dương chạp hồi á, dương á vô tình à tư pa vi, tích dây nụ ngá một toàn tư. Hồi, chạp hồi vô tự tia dương tư nà mạ vi, chạm mơ thay dây nụ ngá, quạt phơi dần ná, bê đẹp bạch chạy rồi bọc quát. Hồi dương á nâng miên cùng ruộng ca bằng tô tiên, ta chạp đám tư. Ok, pa vía, ta chạp đám tư. Nhi dây rồi hỏi, pa rồi bỏ chi, cô bán đang lộp từ đánh cài nụ. Đào từ một tư. Đào từ một tư à côn. Đào tư. Mò, con xâm nọp chật má. Ôi mò. Ôi chạp bàn sạch hơi. Hơi, chom chịch lạc bật mến côn ni. Ta mạ vía, dưới ngá châu tự con ông tớ. Sông. Dì, bắt à sông á từ nào bắt hỏi nâng. Tao vía, ta từ nào vía ní, mình khơi vía sao. Sông ơi. Nè, chào. Ta chào ai nhá, miền khơi chạy rồi bao giờ tê hả? Vì miền chú mù thả sông, chạy môi đại ai nhá. Trong năm bà lãnh lên chú mùi đường viên rốt ngay dô. Nị chào ai nhá, miền khơi viên đại tê. Sông mên tê lục dây. Khi nhóm khơi ông xa đây nâng ông pro nua, nơi tê nua. Quát ra ban chạp dô ở sông từ bát hoi na lục dây. Chạp nơi môn nị bẩn tích nâng. Khi nhóm khơi quát lộp chạp bị nẹp đầy vào bôn nô. Ê, bật thô, smart tay nè nà kê. Tạm bật ra nẹ chật khang ai sao nế. Con hỏi nà cháy. Ý dồi, chạy nâng á xa đàn ta, pa vi ơi. Chăm mơ thai dời nông á, bê để bắt chạy hỏi, mình đừng thập hơi dẫn nà tê. Mẹn hỏi nào mạ vi. Dư ngắt thơ ở dưới nông ngắt hơi mà đồn mơ. Cà bìm xa mà nhắt thơ bạp dương xong bạp ná. Hơi mình prom xong tu dương tiến. Bái mà sẽ đầy ao dương từ vinh. Thế ngày ní dương xong sạc vinh hơi. Trời hơi nạp bà vi. Rương nâng á dương trời tại xong sạc. Thế ngày ní á dương chụp liền á ao xa bài nà này tay mà đồn. Bị thi chụp liền thơ bạp nẹ chật khang bán xong rách. Cứ thay dương mà đang mên tí. Mó chắp ao cái mà dương vinh mốc. Này ní châu một tẹt châu má, miền ca ạ này nhạt bài ní, bây giờ tẹt châu má bắt đằng ba chương tư. Từ bắt đằng tây nào với, giờ ngã cổ bắt đằng phụ ai ngã đôi khi nè đây, bị bọt lũi cay rồi bỏ dương, chạm mơ thắt tô này ná, ngôn chương này ná. Lũi vậy, này vậy, châu má mình ban lũi cay vậy tê, cay này á. Vì rốt mà bắt đẹp trong đời khuôn anh. Bụi nhóm khuyên vì hơi của chạp tư. Cả anh vì rốt trên thịt khang kéo. Nâng cồng cháu chạp xì bạch tư. Bật mẹn hơi nào lục dơi. Bụi nhóm á. Mẹn bầm nón lỗ lơ lục dơi anh ta. Mình mẹn bầm nón cỡ nụ tê. Lục dơi á. Cú tự ô con bụi nhóm á tràn chiêng. Dỡ ô con dây kê. Bụi ai nhá. Tư chạp cháy rồi bỏ dương á. Đo một tê. Nè. Khmer nhá. Bạp dương ở hơi nào với. Bao mình chạp tê. Dương chạy camera sẽ vào tập hiệp ba mơ tư. Dương mấy, bằng nâng á chứ ba hơi rồi nữ. Ta à xong, dương á tập tè dương vinh tư ná. Cùng nữ chuẩn tè này tít ấy. Giờ này hát khám mơ sẽ hài ná nó. Thư vợ bạp kê bán. Kê thư vợ bạp vinh á tàng khăn. Cùng toàn cái đại trở đây nà mạ vía. Dương nữ mình vị thi tràn tít. Xong rạp thư vợ bạp giới khám mơ mà nẹ đi. Cùng ôi qua đá liên khôi kê biết. Ôi dối.
Ôi, ni ni này nà kê cục khnhom nưng. Miên rương ấy nưng bành nhá, kru ỏi ai nhá sngat mơ mê riên, mấy có mình sđap kru ưng Mình mến khnhom mình sđap tê na lục kru, cứ miên kê vô đom thmô mà cục khnhom, pro hai chi nè nơi chật chật ni hơi na lục kru. Dì, nè nà kê mấy có lính đáy thôn mà lé, lính sẽ tạ đom thmô ưng chân mong ní. Mớ sao thằng ngọt nia, mình ní, ta nè nà kia cúp đông thơ mô mô bà nhá. Nè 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 câu, mình ní á, dân khơi nền chi á, vô đông thơ mô á cúp bông bà nhá nà với, nì ai nhá khơi đôi dân át. Khơi đôi kia nà với, bọn tay dân á mình hiện prap kru tê ná, nền chi á cứ chi mất phẹt xâm lãnh rồi bỏ dân, chậm nãy ai bông bà nhá, cứ chi mình đủ đầy dân xâm lãnh, hơi bị bạc xâm lãnh chất đó hơi nia. Ni dòng mạch hỏi, mấy cô ngạch chân bạp ní, báo mê nè nà kê đấng, than nè nà kê cúp đông thmô mốc bà nhá, lục rú nâng thêm bật tu ôi khăn khai ní. Khnhom đăng lục rú khnhom đăng. Hey, trông ra gió nè cô, nè ai nhá con prap lục rú ở sao nè, thay giờ ngá cứ chỉ nè cúp. Bồn cô, bồn sân bà bồn đấng, bồn á chạp chlòi mốc. Lục rú cứ niềng chi nà lục rú khnhom khơi niềng á cúp bát đội toa phnay tai mà đong chi chi mấy cục ổ nát phơi bài này đã mất rùm thân nạn chăng lục rú cứ tranh từ châu nội đôn tung chết mùi máu tớ tớ chạp tranh từ phlem tớ cha lục rú Dân mày hỏi, nè niên chân lỗ. Ní tê và đá tam chui mình đầu lỗ. Tê và đá mình chui mình đầu hoặc rõ đôi chi nè niên tê ná. Nè niên chi em vốn. Bật mọt hơi tự tia tay ná à có chút xôi. Dân ngác cứ chi mình đầu lỗ. Dân mình mến chi mình đầu hoặc rõ đôi chi lỗ nữa tê. À có chút xôi, tớ chẳng tớ. Bye bye. Tự tia môn hỏi ná nè niên á nơi châu chương môi tì ní. Ôi sợ bài chật chó, nè niên chi em vốn. Hì, cột anh, chăm tẩy mơ nè. Nè, ninh chi ơi, ninh chi. Ao dân xông tô anh phong nè. Dân khmiên bỏm nó ngắp rạp kru nụ tê. Ní, bọn tay ai nhá cổ đăng đai men tê. Thay dân ngá riêng thay lẹ rõ khai. Đôi chân khai ní. Dân ngá xông vô chọp mùi khai hỏi nè. Xông ai nhá, công khăn khní ấy nà mất xâm lánh ở khní xông tô. Ninh có, ninh chồng ráy. Ai nhá, tìm khuôn nát xì cùng phiên rồi bỏ dân tới nè. Đâm bây phò bây giờ khuôn anh. Ai nhá, hình phương bạp mất phẹt khuôn anh phong mên tế. Chăm tờ mở tới nạp bộ anh. Ôi, hơi, tiết hỏi anh. Niệm ơi. Nì ai nhá, chui dân phong nè. Lúc đó sai lạng. Nìa mong buôn bê bật nú. Chi chí niếng có bán krau bị bật tài mà đón. Hay ngày nay cậu bị bật á, bất chi ngủ ngồi kén khăng nè. Bàn tay chẳng nè có trời tẹt tô su đấy, đầm bay phơ bắp à quạt mê soi nú. Nị dây đuổi hỏi, chi chí nếu có ban chọc ách cái, bỏ lăng pính một tia bà nhà tay mà đón. Ôi, hơi soi khăng nè, hơi, tay bẩn đấy á, cho bà bóc trong chi mình khai tên nè à có chút soi. Ây dối. Ôi. Hả. Ây. Mấy bạn chị Achika là pin mục tác trong chân. Ây. Dê. Tì bấm phát phán ca đã bọc cho mắt bạn xâm rạch hay. Nè nè con chi. Hay mà xảy xảy kê đang bật nâng hả. Hay thằng ngày này hả cô nà ca xảy kê. Mấy cậu kào cá bí bà lâm mà lấy con. Nè mẹ. Ngày này cô nà bất chí sợ bài chất khăn nà. Tuy bấm phót cô nà. Thơ ba bà quát nè chất khăn nô bán xâm rạch hoi nà nè mẹ. Nè mẹ mơ tư. Kìa cầm bông tự đếch lưu ách cái hoi nè. Sợ bài chất khăn nè. Chân mẹ cô nà xông điệp trong khuôn tư xả lãn sân hoi nè. Sợ bài chất nè. La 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 bông bài dê. Bê tùm nê cho chất thơ ba bà kê. Dì
Tha mạ về tới châu chật phơ bạp nè chật kháng. Ai cồn nế xa hào chương anh tiết ní. Miền rừng anh nâng chào bro. Mạch bán chỉ sạch lưu lưu ấy bạp ní. Ôi hả? Lục giấy. Bên ní, sắp tại đua lưu ạch cái tàng giấy tàng chào tàng mà đón hỏi bên ní. Ôi, ảo xóm một tịch cho. Đã chôn ạch cái tàng bật hỏi ní. Nâng hỏi, bố cái phơ bạp nhóm nâng con rồi bọc trong khăn nam mên tế. À lỡ á, đo viên khuôn anh hỏi. Con chi á, bất chí phơ bạp lộ bật mên. Chúng rãi vô. Nè ná ấy của khô khơi mà lẽ. Hát ấy mà bó ạch cái lần pinh mục tẹc nhóm chân. Hơi, ní cho bác chỉ xin à đáy rồi bó này niên chìm vô ông đâu hỏi. Niên chạm mơ nè. Nực nóng thân ạ điện. Chi chi cầm bông tay ông côi điện. Niên sạp tại đây lụ bát. Chị chi, chị chi, chị chi. Hay, bà thôi nè cô, nên chị á phải đầy lụ bạn hay. Chị chi. Ồ, cha lục rô, nên đó mong chanh lên hỏi mẹ tê lục rô. Dĩ chanh lên xây kế, nên ai nhá, một kênh khăn thân á ban chẳng mạch tới chi. Hơi, dụng mấy nhá anh thua xây, mấy cổ một kênh nhá, nực khăn thân á bạp ní. Ồ, lục rô. Cứ dụng mình không. Bởi hai chỉ dụng mình. Rồi vô thua rương ạc rõ rõ chẳng bê tế đấng. Đôi chân này hỏi tư mình bán kênh cực rõn. Tư mở kênh nha nực nông thân ạ bạp ní. Xong sai tới mình cầm nợ đặc rõ lưu nẹ chật kháng phong của mình đấng. Nè ạ có chút rồi. Cô mở thay ở trong bạp ní nè. Dụng mình nhắc nhóm rồi vô mơ mê riêng. Đôi chân này tớp cho kênh dư tư. Miền mọt đã công chê ta nỉ giấy. Tục mọt đã xí xoay tư. Xây kênh nâng mơ mê riêng ấy. Ồ, bà hai chỉ mơ mê riêng là bách phơ bạp nẹ chật kháng hói cô mà đăng nẻ niên chìm vốn. Nè à có chút rồi, ni lô cá trong xì cổng phliên mẹn tí. Ơi, bạn hỏi, cung kết tại chú lúc này ấy, chắp dốc dịp hơ mốc, hói bần tô mê riêng là bỏ dương tiết. Nớ mốc xa la riêng. Lục bạn thấy, mình bán chỉ lô cá màu xa lạc trong bạp ní. Lô cá màu thật tùa bà ôn xa đây mẹn tí. Ồ, mình mẹ nụ tí. Cứ khi nhóm màu thật tùa này niên nâng hói. Lưu tha này niên ngắc khôi lán. Hói chí lán cọng một riêng. Đôi chân này tự khi nhóm màu thật tùa này niên. Đâm bây chú này niên ngắc tập tế. Lô màu thật tùa cho mấy. Mình bán chỉ lô đăng thật trong khôi lán. Khi nhóm mình bán bạp này nè. Lô cá đăng màu bình ná nâng. Khi nhóm đăng màu bình ná về mình xong khán nụ tế. Xong khán bên ní. Nè nế ngá chi lan cho mùi nâng khi nhóm mát tay mà đón tớ. Chạm khi nhóm mát chú nè nếng tớ bà tế. Khi nhóm cực tha mặt bạch nụ tế. Nè nếng chi á cứ chi nè chất khang rồi bọc nhóm. Đôi chân nè kế. Á chi lan á tớ cho mùi nâng khi nhóm bán hói. Lô cá mặt bạch chú nè kê tớ tế. Hây, lô mê xôi. Lô cá cá xây rồi bọc lô nâng. Khi nhóm mặt bán cá xây nụ tế. Nhi cái này nè ngã lán khôi mẹn tế. Chẳng tớ bà hát cho môi nực trong tay mà đón tớ. Cái này bà bụi dưỡng á nơi cho cái niệm ta ấy. Hay cho lô cá chi nè ná. Hát ấy của tớ chóng chú nè niệm chi á tớ bà. Bạn, khi nhóm nâng nè niệm chi mình tớ chìa vậy tế. Trâm tay chỉ nè xóa cái niệm tay bà nó. Bọn tay, khi nhóm khơi tha nè niệm chi khôi lán. Đôi chân này hỏi tớ bà nhóm á. Chóng chú nè tớ bà. Mình bạch nô tế. Có mọi khát bê rồi bỏ lô ấy. Bà nhóm nâng bà nè niệm chi nơi cho cái niệm ta. Đôi chân này lô cá mình bạch tớ tế. Ta nè niệm chi lang lán tớ. Hey, lục bà nhá à, lục bà thay xong tốt không nè. Ôi, bà chui ní sớt tay đoàn đám khí chun tự bà tế nó. Hồi, những chi ní, chom chỉ rí sài bật mên. Mình bà đoàn đám khí chun tự bà tế. Nè nè ơi, ai nhắc kết đôi dương ớt hả? Tích chlúc khí, xong say tớ sẽ lãnh khí tớ vậy. Hey, rừng nâng ác màn mà trâu tế nè. Bọn tay dương bình ní tự bà tế xong tớ, dương hiệu bài khăn nè. Nè, lục bà nhá, ní lô cá cá xây nắng. Mình bán chỉ lô cá mình ao lục văn thay chôn cho má mập tè hành chân. Lô cá cá lọc mên tế. Nè nế ngá sko kê cho bà hơi mên tế. Tớp cho ngồi kê chôn nè nế ngá mập tè. Sko mình cho bà tế. Tớp tay nâng chụp kênh bán bí đông. Bọn tay xong chứ chạy thác kê cứ chê mình ủ lỗ. Kê mình mên chê mình ủ ạc rõ đôi chỉ lục kê tê nè. Lô cá công kết kê tay xong bỏ kào ấy. Nhưng mình mên đây thác kê cứ chê mình ủ ạc rõ nụ tế.
còn thể khi mà ao nè nè ngáp rong bị giặt tai bẩn nó mình nuốt qua mốc bẩn tai mình qua chết nơi mốc nè nè ngáp kia nè chết nơi cái ao nè nè ngáp kia ai kịch sen của ai tha ban đấy ê ngày ní lô cá liêm tham comment tí từ mốc chết bà róm rương sống tu bây chỉ kia thưa say sống có comment bẹp bon say nừng lô đấy ní lô cá kịch say khi mà mình bán kịch say nô tí lỡ đó thì hơi nè nè ngáp chập cho tới cùng nợ du pí cùng nón xôi á đo lan rồi bọc sống hey à có chụp xôi ní hai cho má ở trên lan cho mũi hơi mình liệt đánh cho má cho bị lừa lan tí nó nửa ngày mũi chỉ niệm có ban một con quỳ nửa tí thía có bát tia rồi bỏ niệm hey ngày ní ở riêng nè trong chợ ấp sọc lăng nè kho tư niệm ơi cô mình cho kho tư niệm cô mình cho mình đang tháp bùi viết cá dây viên tí gì à cái này mình sẽ liên mà tam pro dương á đó cái lại này tiếc đấy bật mẹ hơi nít phơ ba mà cha vi mình bán mình tự dấu cái này phơ thế làm bay phơ ba mà cha vi cho mau mở sông mau chụp mũi dương tay nè dương á nặng đại chậm này ở ai nhát si ở ngang ngang tay mà đong mau chia làm khang nè nhưng mình ai phơ ba cái này nơi cái lại này ba nô tí miễn tới tới cái lại em xây hơi như vậy được hỏi chỉ nếu có ban bay sky bay nhà rốt tranh tới ba tờ bây giờ chỉ nếu chấp sky bay nhà bạn hỏi nếu có ban chấp dột mốt con lấy ngặt mùi cô riệp hàn ca chẳng mấy tới nó đam bay phơ ba bà quạt bay nhà nó mẹ hơi kho từ prap kê tới hơi cửa họ kê tha mình nẹ chập cái nâng tiền lôi kê 50 đô la chăm mơ thả quạt nó ngắt hơi chẳng na tới như vậy được hỏi chỉ có ban dọc tru sáp kho tới bên nhà còn tại pê nô có miền chôn bật một pì nẹ bán đa châu một hả ni pô ai nhắc cứ chi này na nâng hai đây có pô ai nhắc mau tin ní chập tranh từ bên tới bộ dương chi nền áo về mình sầm khăn nô tê sầm khăn niêng á tới thể áo sky nô hả mà áo dương phlem person ba niêng á mình cho ngóp chắp áo sky nô mà dương mốt tê dương mình áo ai nô tê ni ta bộ ai nhá chi nền á tới hai đây có bộ ai nhá trong ban sky là bao dương sky ni ha cứ chi sky là bao dương dương mình áo anh tê na với dương cứ chi nè chắp sky lũ chắp áo sky nô mà dương phlem mốt áo mốt ca bật bộ ai nhá cứ chỉ nẹ chắp sky lộ men tế bộ an ở rộ xí suốt tế dương mình áo sky rồi bao dương á từ anh tên nào với bộ ai chồng ráy bộ ai liềm mộ bộ ai ách sky gì mò tràn khăng ná nữa nhìn đi mò tràn khi miền bàn ca bật men nhìn đi ta to chắp sky đi vô tứ bên tòa pi vai chi chi ao sân lọp hỏi chôn chắp sky pi nẹ nú cô ban chắp sky yốc tới ba tờ mà bực hỏi ta bắt à sông á từ nào hỏi nấng mấy mình khơi vía sòn chấn à sông lục giới ni ta lục giới mình khơi nhà sông đại tê nấng cha cứ rốt về mà bực hỏi mình khơi sao mình đang thao vía từ nào nút tê rốt à sông mẹn tê cháu giờ giá cô mình khơi về đây mẹn hơi nị bạch vía mà bật hơi nía tao vía từ nà vía tới cháu nhóm cô mình đang đại na lục giới bật hai chỉ vía đại trên từ cào hơi chân nhóm từ cào rốt vía sân hơi na lục giới tới cho nà cháu bây giờ bây giờ anh phong nè hơi ni chơi lần pin khôn hơi hả a sông ngã từ nào bắt hơi a sông hơi vì vô hơi đừng chơi ơi mình đang tha pin đi kê chạp a sông ngã giờ từ nào bắt hơi tê ni nơi mình nơi ra giờ tốt đã khôn ta pin đi kê chạp a sông giờ từ nào bắt hơi ta cho má cứu thôi chẳng nào tới ní mẹn hơi lục bà nhá a sông ta ai nơi nào đang a sống
Lục bà nhá, lục bà nhá, lục bà nhá. Ôi, lục bà nhá. Hả, nè niên, nè niên. Ní miên rước ấy nâng. Mấy cửa rốt mọc á, tại hệ thọ bạp ní. Ta nè niên á miên rước ấy. Hây, à sông, à sông. Chui à sông phong nào lục bà nhá, chui à sông phong. À sông. Nè, nè niên. Ní ta nè niên á chắp chai rồi bọc nhau mắt dâu tử ná. Ta à sông á viên ở ná. Nè niên á chắp như vậy mốt. A sông, a sông, a sông trời nè chắp cái, chắp vô từ bát hơi. Kê chắp a sông á vô từ lúa. Hơi mà đang thắp bên đi kê chắp vô từ nào nữa tê. Lô cá phải nhập từ chui kê phong nè. Hả? Tha mấy nâng. A sông á trời kê chắp vô từ. Hơi chọp hơi chống. Chắp non phơi chống tay phim tư. Ý, à chắc ai chẳng rầy ní. Ní ta bố hóa rốt cho chạp xây nâng hả? Chụp bố phim tớ với. Anh nhắc thật lòng khăn ná. Chụp bố tớ. Vì bố tại vì chọn ai mà cha vì mà chúi. Bê nụ bà nhà nâng chi chí có bán mất đồ. Hả? Bố anh. Ní, ní mạch bán chụp bố anh nha mà đâu dân khơi chân. Mình đủ hỏa đôi chụp bố anh ní. Vì sao cứ mình lộ tên nào với. Sang ấy bán nâng. Anh sang hỏa cọ cứ bán hỏa cọ. Chắp áo Sky mà áo dương vinh mốt. Tí, Sky đó đại dương hỏi. Dương mình là ngôn áo anh vinh tên nào với. Mình nói mẹ tí. Bán, thằng anh đi. Dương nâng bật đại của anh mà đón. À xong, ni ai nhá mà đây tên mẹ tí. Áo dương xong tốt phong nè. Đại dương ngắt phơ áo anh nhá bị bác. Hả? Nên đến chí bây giờ. Nên đến chí, nên nè nếu ngắm mà đây tìm em tí. Chúng mà đây nô tên là lục bà nhá. Chẳng dường ngắt chập chanh bị tìm đi phim tư. Bần tuộc mốc chí nâng bà nhá. Cô ba nôm khả nê rốt chanh bị cả lại nô tử. Nè, niên chừng lỗ. Nè, niên á chạp rạp trong phía mốt. Mấy cô ở sông á mình nơi cho môi nâng nè niên vĩnh. Nè cũng rạp ná. Thà niên á chạp chạy rồi bọc sông. Nè dây ở trong mốt. Ồ, cứ sông á bán chạp chạy rồi bọc lốt. Đàm bây phở bạp lốt. Bọn tay mình nợ xe mạng thà. Chụp đường bạp ni nụ tí. Khơi tí. Thà ấy chạy khó. Niêng ní bất chỉ miên cầm nết đặc rõ lưỡi cay để bọc nhom bật men. Ní ta sa ta từ thưa ấy nè niêng tứ sa ta vi mình đang ấy nu tê ba nè niêng trong thưa báp của thưa báp nhom mốc công từ thưa báp cay để bọc nhom. Ê trai hai cứ nhom má trong thưa báp lục năng nè nhom chập cay tứ đầm bay cùng điểm thưa báp lục ta nè nã từ đăng tứ tham miên rừng ní ha cả lang mốc ba mình đang tháp bu ách cốt nô ha ve mà tam nhom má tăng về pena mọc đai năng. Nâng hơi, rương đèn nước man mà đó cứ vía cả làng chẳng hơi. Ngay cầu á, thưa với ở chơi cất phong. Mình men nước khơi phlem thưa phlem nó tế. Dập ná, nè niên chìm vô ní. Chui khi chông phong. Hé, con khám anh. Nếu bị đại chi chí, nếu rốt tới chui khmây nú, bà nhá của bạn rốt tới đại, miền ấy đùa lưu khnê tay mà đón. Lúc bà nhá, ní lô cá xâm lăng mơ say nắng, lô cá mạnh đại khơi trong tê mên tí. Mình mê nú tê, còn tại trong mắt mạnh đại khơi xâm rõ nè ní ưng bê để nơi chất bạp ní. Ní chẳng mạch đại, bê đại lô cá mơ xâm rõ trong mắt bê nơi chất bạp ní, ta xa đại tê nắng. Lô cá này dạy tam trọng mong. Miền ấy, nè niêng á bê đề mơ chật bạp ní cứ sở xa đàn ta. Bà sân bà niêng slot, hỏi mình cách nô. Chôm ách nâng mơ nè niêng á chô phânê khá. Ôi, lục bù nè mình. Ní công kết tình nhái khá nê ấy nè. Chạp cao chanh tư. Ba mình cao tê, chôm ách ngọp ở lỡ hơi. Ôi, thọp thả hôm khăn nè. Ôn tối. Con pro, ni cô nà mà đây tìm em tìm con. Nhưng mà đây tìm nà lục ba. Ban lục bù nè mình khăn nô có chúi trong toán. Không ai con pro hai chi mà ban khơi một lục ba tìm tê.
Bất thố con bà ơi. Nè tầng bí, nì khổ mà ô con nè tầng bí hỏi ná. Đại bán chú ý con bà rồi bọc nhóm. Nhóm chún bò ôi nè tầng bí á xa lãnh kênh rồi hốt đó cha con khổ nông ná. Sát sát bạp ní, con mô gà mình đang thà sát nâng chlát chẳng nà nụ tế. Hả? Xa lãnh kênh? Xa lãnh kênh ôi bán chán chán ná lục bù nè mình. Lục bù nè mình á bất chí xa xóm kênh khăn ná. Hơi xóm kênh khăn mẹn tên. Tế, bụi khổ nhóm mà mình bán xa lãnh kênh nụ tế. ลูกปูลูกปูปูខ្ញុំមកមិនមែនជាប្តីប្រពន្ធហើយក៏មិនបានស្រឡាញ់គ្នាដែរណាខ្ញុំមកគ្រាន់តែជាអ្នកចិត្តខាងជាមួយនឹងគ្នាតែប៉ុណ្ណោះពិតមែនហើយណាលោកពូពូខ្ញុំមកមិនមែនជាប្តីប្រពន្ធហើយក៏មិនបានស្រឡាញ់គ្នាដែរគ្រាន់តែជាអ្នកស្គាល់គ្នាធម្មតាធម្មតាតែប៉ុណ្ណោះមិនបាច់កុហកពូទេណាក្មួយក្មួយបើក្មួយស្រឡាញ់គ្នាកុំបាច់លាក់បាំងអីវាមិនល្អនោះទេណាប៉ុន្តែយ៉ាងណាក៏ជូនពរក្មួយឲ្យស
nè mình, lục bù nè mình nhá, chạp vô con nè. Coi con mau á, mình đang tha sát chẳng nà nụ tế. Bà con phụ lù á, căn tài lọ. Hey, lục bù, mình mến tế nà, mình mến chẳng nụ tế. Hey, lục hình tế, cứ mô cá bị lục nâng hai, kê vô chả lõm á hai nha. Áo, chọc nhóm, nè niên cất thạc nhóm ní, sợ bài chất khăn nà mến tế. Bê để mến kia vô chả lõm bài ní. Chắc bác chỉ lô cá sợ bài chất năng hơi. Bố tài lô cá lùi xả lãnh sông. À quạt mục đôi chút. Nè nè niêng nè niêng nè niêng. Hây niêng chương lô ní. Ní giới á dốc tài khuôn á lô là hốt. Nè niêng chìm vốn. Hây ngày nè hát cua slo sầm lô vậy tới nó. Nè nè ba vì ai nhá, chong nhằm mà hộp ấy kế, chăm ô ná chỉ nè riêng chóm chuôn bong ná bong xâm lánh. Xâm lô ở vấy của bạn đại nà ôn xâm lánh, ôi tại ô ná xâm lô, bò ngá chô chất tình ô tài mà đón, ôn xâm lô ấy của chân ngành đây. Chà chà, bong xâm lánh, chân ôn xâm lô kỳ rỉ hơi ná. Chà bong xâm lánh, chà ôn xâm lánh, bò ngá trong nhằm xâm lô ấy, ôn xâm lánh, bong xâm lánh, ôn xâm lánh, bong xâm lánh. Hơi, sạp hào á, mình à rộm thạ, chứ rình khăn nà lục ơi. Úi, nè nè lục giới, đi giới á chà hào ná, nơi chứ rình, nơi chân án kê đo nà tiên ní á, khuôn chà tự hào, một chân án khám mê nhá mạnh nà ca tứ, hơi mình sơ dối nè chất kháng bọn màn tiên ní á. Nè, dương á mình ban chân này tên nào với. Còn anh thấy dương trinh. Các ba cả cha ở hỏi. Nếu mà ôn bông xây kế, hơi trinh khăn nè. Nè dây, con mô xâm đầy khăn đã xong nè. Rương chí cài chú ách đã mục tẹt xong nè. Xong mắt mình toàn trọng ra bánh trí cho môi đường dây phong. À lời á, mục xâm đầy khăn đã xong xây tiết hơi. Trọng ra bánh trí dẫn mai, trọng ra bánh trí dẫn mai. Cho bì ca ngày môn nú. Ta câu nè nà kê, bỏ ách cái á lặng pinh mục tẹc trong tay mà đón. Thôi ở trong lần chào được bọc trong nế, đã đùa là mục tẹc. Rừng này á, trong mình toàn bàn bắt đăng nẹ phong. À lỡ gá chong dặn máy tết hả? Nhiều má mình chong miên rương trán cho mũi đằng nẹ chật khang tê. À lỡ xâm rạch thà rui khía cho nè. Cụp dàng á, cứ mốc bị cái gì ai nâng hơi. Đại đa chú ách đá khám tư đầm bón. Chú mình đăng tẹc kịp tê ai sao? Dĩ chong chọp dặn máy nâng hả? Nè, mình toàn chọp tê nà. Dương nâng nóm chai rồi bao dương á, tự bắt đăng phụ anh tay mà đón hai với. Dơ dơ, dù dù tới lên tặng phụ hai nế. Ok, bắt đăng tam sợ bài cho ná. Nhóm cổ nóm con xây rồi bọc nhóm á, tự bắt đăng dây ấy nâng chai dây anh đây. Lúc dây nè mình, ní xâm rách tha mọc tinh bằng lại, rư môi cổ mọc chlúc nế nâng. À lời ní xâm rách tha tinh bằng lại, rư môi cổ ớt. Nhóm bằng tinh nô tê, chơ. Nhỏ má con mình tinh đôi khi nha. Chờ. Ôi. Hai cá dạy kê nha. Chà chà áo hói. Nước đôi khi nha đôi con khám anh tiết. Lúc đó sai lặng. Nước nông bánh đà lại án siêu phở. Nên chào mạch đây. Pê đại lô cá mơ xùm rọc cho má pê nước chật bạp ní. Ta sẽ hạ đại tê nâng. Lô cá này dạy tam trăng mơ. Miền ấy, nè điên áp bê để mơ chật bạc ní cư sở xa đàn ta. Prosân ba niên slot,
hơi mình cài nút khi ai đang mơ để ngã chụp đề khá. Chúng mắt bất chí ngọt lắng nè. Mạch bạn chỉ có chụp xôi nó. Số xa thật chúng sẽ ảnh chân. Tăng bị đa mốc. Kê mình đang số xa chúng thật sẽ ảnh mà đông nà nó tế. Rưu môi của kê sẽ lãnh chúng. Ờ ôi, hơi, mình ai nó tế, mình ai tế. Nè nè, Ninh Chi, Ninh Chi. Ninh Chi, hơi ai nhá, plug mơ xây kê đằng hả? Ai nhá, nực nè nà kê men tế. Mẹ nói Ninh Chi, ai ngày ní á, đôi chỉ play khăn ná. Nè, ní cũng bắp ná, tham mên bỏ rõ ná. Một xa đập hiếp bắt xa lạnh anh. Ôi ôi, cho rùm ô bò xa tô phong ná mất xa lạnh. Chú hút, khmên bảo ná mau xa lạnh dân nụ tê ná với. Mình nụ xa rây chá ná đôi chỉ dân ní, khmên nè ná kê dốc dân tê. Ê, khmên nè ná kê dốc, rưu môi cậu ai nhá mình dốc kê hả? Nè nè Ninh Chi, hơi bro là mồm á ai nhá dốc tới na với cùng nợ du pê hơi chập riệp ca tới nè dương á riêng á cậu chặt chọp đấy riêng chọp á riệp ca là mồm nè nè bố ai nhá con mồm như vậy riêng riệp ca cho mồm đừng dương ở sau nè dương thôi khăn nè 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 đừng chi hơi ngọp hơi như vậy chạy đau đã rộng bình tích nhá có mình ban đáy niềng ní. Nớ khá nông bên tục mà ní tăng cho mắt của thưa dần nát tới nó. Đâm bây ba nơi có bài bông bà nhà. Hơi bông bà nhà ní hấp bất chỉ có ba rừng bật mến. Ai đây dần nát có mình bro mơ trong đấy. Ní xâm rõ cho mắt on trong nát tới. Hơi ní tăng cho mắt của thưa dần nát tiên. Ồ nức hơi vì thế hơi. Hello, bông bà nhà. Nị bông bà nhà chú ý xong phong nè. Hả, mama? Nị ta nè niếng mình rương ấy nâng. Hẹt ấy con nè niếng ngay dùng bạp ní. Mình rương ấy nè niếng mama. Bông bà nhà chú ý xong phong nè. Bê nị xong má mên bà nhà cho mùi nâng cừu xa. Khi nhau mình chong rùa tiết tê. Bê nị xong má cầm bông tên nơi lơ spên. Khi nhau mình chong rùa tiết tê. Hả? Mama, nên là nếu ngắt công thưa bài nâng ấy nè. Ngọp chất sân tư. Khi mắt tới đó lỡ hơi. Tại bình này ha. Phải anh ca đã bỏ khi mắt cho bác chị bán xâm ra chi mình khán. Mama, ní cũng thưa ấy bắt đầy bắt đầy sao nè. Mình rừng ấy dương ai đó xa này kênh bà anh ta. Nên nếu ngá, cũng chưa rước plâu xâm lạp luôn ấy. Cũng thưa anh chẳng ấy đà mà má. Bông bà nhà. Bên ní xong mà mình rừng thông hơi. Cái nhông mình chẳng rùa tiết tê. Bố tạc mình nè nà kê. Chú ý xong bàn tiết tê nà bông bà nhà. Cái nhông mình chẳng rùa tê. Ta mệt rừng ấy tư, nè nếng ngắt chạp rạp trong phía mốc ná. Khi nhóm chui nè nếng phía mốc. Xông tay mà giáng tế, xông nè nếng ngắt công xâm lạp luôn ấy. Khi nhóm xôn nè giá tha, khi nhóm chui nè nếng má oi to tại bán. Nè nếng ngắt rạp trong mốc. Bật mẹn tế bông bà nhà. Nị bông xôn nè giá hỏi ná, thả bông ngắt trái tế chui trong mấy bán. Khi nhóm mắt bất chí xa bài chất khăn nè. Bán, khi nhóm xôn nè giá. Lần này ta nè niệm mama mình rừng ấy tư. Nì dậy mau ná. Khi nhóm nợ tin đi chăm chui đó sẵn nè niệm chị ní. Cứ ba mà ở bọc nhóm bằng không ở khi nhóm riêng ca cho mùi nâng ta bà răng. Có thà bà sân bà khi nhóm mình riêng ca cho mùi nâng ta bà răng nụ tê. Có nâng cắt ca khi nhóm cháu hơi. Giang nà có khi nhóm mình bòm đai. Hơi có đá của bạn bà đánh khi nhóm chanh bìm tê. Lần này khi nhóm comment cả lại xin nạn nơi tên nạ bông bà nhá. Khi nhóm comment tìm bằng tiết tê. Đôi chân này luôn nơi tổ tiết đã có khuyên nơi vậy đây. Hả? Nhi mình rừng bạp nâng phong bên tế. Bên tay mình ấy tên này nè nếng. Chăm cái chồng á. Tư này dây cho mùi nâng ba mạng này nếng ơi. Công ấy nạ bông bà nhà công ấy. Tu bây chỉ bỏ ngã này dây cho mùi nâng quạt chẳng nạ có đau ấy. Có quạt á mình prom đây.
bong á mình bắt chui trong tràn tay nè xông trâm tay áo trong á sna nơ bắt chui mùi nước bong mùi dạ tới bán hơi ni tha mạch nâng sna nơ bắt chui trong mente bọn tay mơ tới bong bà nhá cứ mình trong chui trong nô tê ok trong má cô mình một khom đây nè áo trong má slap tới lỗ chim con mày nào mà con mày ok trong áo này nè sna nơ bắt chui trong chó bất men tê bong bà nhá bất men tê ô con hỏi nhà bong bà nhá ô con khăng nè say kê nàng cháu niêng mình nè này á trong mà sạn nơ té cho môi nàng phụ dương men tê hơi tê mình bà nô tê dương mình ao niêng ní mình nơ cho môi nàng dương tê na cháu lúc giới đáp cháu xin nè kê trơ cru xa bần đánh tranh bịp tê hai bên này niềng miền tây bằng ngày nào tê tham tiếng rock sầm lấp luôn tiệt phong đôi chân này miền tây ok sẵn nơi cho mùi nồng bụi dương mùi dị dạng sân tây nào lục giới chỉ riêng là bảo kê tây nà cháu cru xa kê bản đánh tranh vịt tê rước bản tranh vịt tê nô vì chỉ riêng là bảo kê tê miền bẹ bòn sấy cho mùi nồng dương tê nà giờ á mình ao niềng á nơi cho mùi nồng dương tê niềng á chập tranh từ bên tới mình bán tê nà lục giới ní cháu gấp bán son dạ tha đừng chui kê hói chúng xong ông vô na lục giới xong lục giới ao niếng nơi phong cho na lục giới bật men hỏi na lục giới á anh đặt trong phong nè chúng xong tiền nơi mua dạ tê pê đặt trong men ca nghe thưa chúng đừng tranh rộc bận tụp chuột say hơi lục giới á vô đặt trong phong na lục giới hơi vô đặt chạy pro rồi bỏ dương dương ao niếng á sẵn nơi sân cho tài niếng á cột trời thưa ca nghe được non tiền này đấy mình men đây si nô tê na với cha cha lục giới, ở vậy có trong phơ đai, ôi tai lục giới á, ôi trong mắt nạn nơi chìm mũi, trong ô con khăng na lục giới. Bàn tay khăng na nó dây cái chá, khăng sân chó, trăm pê đẹp trong mắt, riệp ca chìm mũi đừng bong vào nhà được hơi, dây cái chá ai nhé, cho bác chị để cào té chưa mình khăng đâu tí. Lúc đó sai là chùm riệp xuống lục bù này mình. Lực đại thoại bệnh mùi vận thái hai nị mùi á tên nà mò nà nâng tơ mà đọc tìa mình nhá tàng bệnh bạp ní bát nè mình cứ nhóm mô tử tù ôn chi chi tơ xa lá nâng nà nè mình chăng tì ó con mùi hỏi ná xâm rạp tức chất đồ lò mùi ní hơi bán mùi chuôn bạp nâng ná mình nhá tốt chận tích kê thuơ đầm ná tè mình nè anh khai tầm miền mà nô hạc rõ mà thuơ bạp kê nô tì mình đây tên là này mình nhóm nâng smart ta mơ thai ôn chi chi gì nít mình nói kế miền rương ấy nụ tế hả lục văn thái mình ban chỉ lô ca mọc tẹc trong mắt tên bật bạp ní ni lô ca score ba mạng bọc trong đai mên tế chứ bác chỉ score hơi nạ con bụt thà mạng bọc mùi văn thái nâng mạng ní cứ chi mất xâm lanh nâng ní hơi văn thái mộc ní cứ mộc từ tùa cầu nà dốc tới xa là riêng khiom kết hạ công ấy lo chiến khiom ai bác lan ban được luôn anh ta ban để dạy riêng sự vật tập hiệp nô việc miền tây bánh hà vậy nô tế nick khiom mới nát chân đằng chọc tới hơi mình đã khơi miền riêng ấy phong nè con chi pi muốn việc xây nhà lỡ việc sân lỡ ná miền chôn khâu khâu tràn ná đai rụng lụp hao sầm lấp ná hơi ao khơi môi vận thái chôn tới nà con kê khom mọc đầm bay cổ ná mọc đằng bực hơi nè đầm bay chôn cầu ná tơ sờ lá cô nát công bẩm phái tất chặt kê ấy nà con bật men hỏi ôn chi chi ôi bò ngát chuôn tơ sờ lá tê hơi chân của ban đây ta lục văn thái xây kê nâng sốt tê mà dọc đọc tê nâng chuôn tới xa lại riêng phong mẹn tí hơ, ní bởi hai chi xa lãnh kia khăn hói mở tớ tớp áo đáy kê đọt thân ní xong say tớ xa lãnh kê ngớp mốc mình rùi phong có mà đấng mọt thạc khuyên xong xa tại sao tớ áo kê mà dọa đọp tớ ế, mấy cục nhóm á tớ chết đăng rương xe mẹ nụ tử vinh mẹn hói ơi, tớ khó lại rương kê tớ ơi, tớ riêng vinh
Hai tờ kê miên cú nó miên nẹ tờ dốc đó đọp tè hói chuôn mô xà la hói chuôn tờ tè vinh tiết bất chi cho này nó chỉ vật kê đó hói ní. Ê ní thay lột nâng lột ai nè dây ao nè ná kê lột rốt chật men tế à quát chụp xôi áo khi nhau mà nè dây đã không ai tì đắng nơi mà đông ní á miên tờ dương pin nè ní nè nè ngắc kết mơ mơ thà khi nhau mà nè dây ao nè ná kê không nè dây chỉ mùi hói nơi phương mà đăng tiết. Áo nị lô cái này dạy cho mọi người xong men tê. Nị xong mắt miên song xa tê ná. Lô nị dạy nè ná kê đầy miên song xa. Trong này xong mắt mình miên song xa. Miên cú xây phong nâng. Hát ấy cực xong mắt. Trời cho lâu cho mọi người lô tê. Ồ, rồi cho ạ bẹ văn thay nô. Ta kê á cứ chi nè ná kê. Cái anh kê á cứ chi song xa rồi bỏ niêng men tê. Khơi nhìn bản đá kê lặng xuyên tay mà đón. Xây kê nâng. Lô văn thay nâng men tê song xa rồi bỏ xong nô. Lô cái lọp sẽ tệ tê đắng. Kê á mình mến chia song xa rồi bóc trong tay ná. Lúc dô tê ạ qua chụp xôi. Mình mến song xa giọng mai tơ. Bác chông á. Khơi kê á thử dốc này niếng đọc tê. Hau chuôn mau xả lá hau chuôn tập tê tiết. Bài bình hói mình mến song xa ban giọng mai tơ này niếng. Sẽ là lô kết nô tê. Lô kết tha giọng mai co giọng mai tơ. Xong khăn trong nâng kê. Mình mến chia song xa nâng kê tê ná. Lúc chút. Nè niếng nè niếng nè niếng. Hơi ní xả mạch tháp bụ kê mình men chia song xa nâng kia tê men tê. Ơi bà thô ơi ní khi nhau mắc kết tràn bấy hói ná. Ba mình men song xa bạp ní vì chia ảo cá đó thông rồi bọc nhóm hói. Hơi ní thôn khăn ná khi nhau mình ở tên ní mình ban bằng mạng ngay phong ảo khi nhau mắc vơ ca nghiệp tê sọc rộp bạp giang bớt chỉ thôn khăn ná thôn khăn ná với. Nè, hai vị say niêng nâng hả? Dương ao niêng mà thưa mà hôp, mình men ao niêng á, mau nị giấy biệt ta thôn đại chân nàng bạp nị tên nào với. Nè giấy, nị bà khăn nè nè, mình thưa mà hôp bác luôn anh mà đông tứ, ca nghe bà mà cần nấu mình thưa luôn anh mà đông tứ, mình có trăm tay bệnh chia xong chân, nhưng mình men chia kinh chết đại khai tên nè. Ồ, tì bọn phót niêng á, liên cần tôi giá chanh mau hai men tế, niêng say cho màu táo, tì bọn phót. Niêng á ban bệnh chân chỉ được bật máu ha gió. Nhưng mình men bệnh chân chỉ được bật say nốt tê. Bọn tay vậy ai nhá cô từ cận mơ luôn ai tới. Tăng bị trong máu mình ở bên này. Nhưng thưa say là hói. Ca nghe sau cột bài giang cứ thế lại mà lướt trong nè. Nè nè. Ai nhá cô mơ dạy bài này đại dương nào với. Ai nhá chỉ nè sống nã say nốt tê là bao dương nã. Đôi chân nè ca nghe thuần ra. Ai nhá tới từ chui thưa đại hói. Hói con từ thưa mà hộp bản năng. Ai rồi u một cày men tê. Cái này ai nhá chả mà hộp đi đại men tê ấy. Men khi nhau mình ấy chụp mũi. Bọn tay khi nhau má mình men chỉ tiên score rồi bỏ dây cái cha ấy tê nè. Chăm mơ tệ bọn bà nhá lung sở lãnh khi nhau khăn. Hai bụi dây ngá riêng ca cho mọi người kia. Chăm mơ dây cái cha ấy nhá. Đừng tệ đầy cao bà chưa mình khăn tê nè. Dĩ sao đây chồng rầy nè. Ôi. Hả. Dây cái cha. Nì hiên tê cổng pliêng dân phong men tê. Nì nè. Hé, bông bà nhé. Lục dây, ni lục dây cho mày hỏi nâng. Lục dây mình ai tìm anh tê. Bông bà nhé, chui lục dây phong nè. Hả, lục dây, ni ta lục dây cả đây tên nâng lục dây. Chào bà nhá, dây mình ai tên á. Cứ một tí. Cứ mình ni quá ra đa mà mất trong phương mà hôp. Hơi quá ra có rỡ chương đua tư. Cũng hoa cực giang á cứ một bị chông. Mình cua nạc trong phê bà hê. Ôi lục dây á đua bạp này xó. Cái nhông má xóm tới xa lạp cái nhông khó hơi. Mình ai tên á mà. Ô con hơi ná. Đây nè niếng á bà rõm pi lục dây rồi bọc nhông. Mọ lục dây. Chăm cháu kri lục dây tới bình thúng. Hơi, ní đua bà bánh năng hói. Mình prom slap tí đá dây kì chá ní. Ôi chông cái tống chép. Dạ hi, chạy ní với. Dương đá thoa mà đá thoa mà đá xó. Một pro dương đai ní. Tích dương á đã mà chương á bạ cò lỡ hơi anh. Nè nình ơi. Ai nhá công được nhẹ được nhá và xó nè. Chị cài này á. Cứ chị cài rồi bỏ bông bà nhá. Bà giác tự quát đăng thả ai nhá. Thưa bạp chị cài rồi bỏ quát.
quát á, đăng tật sọp anh hơi. Hơi ai nhá, tam nhai quát của lệnh bán đây ná. Đôi chân ai nhá, trừ tật thích khe chai ní. Đôi thích khe bông bà nhà anh chân, anh vô đại tên anh ơi. Bật mẹn hỏi nà này cô. Dương phịnh nâng cất tư. Tha chai ní á, cứ chỉ chai rồi bỏ bông bà nhà. Dương chú rô chỉ máu hơi. Dương châu lê nhá, bông bà nhà xanh tư. Hơi dương á, chăm châu lê những chi tam rối. Mò mò kì kì, châu lê tê ai nhá, chỉ mùi đường dương tư. Nôm phơi dương á, tư bình tích mơ. Bình tọa một, niên ơi nâng niên cổ có ba nôm khí chốt tê bà nhà tư. Bông bà nhà, ni bông bà nhà nâng tê đại tê nâng. Bụi nhau má mà lên bông hay nè, bông bà nhà, bông bà nhà. Nên nà kê rô xây nâng. Niên bì kà ba nâng tê mên tê. Hơi mô tì nè, mên kà ai đấy. Giờ ngá cứ chìm mệt ruộng thân nạ rồi bông bà nhà. Bụi giờ ngá đa cát tì nì, hơi của châu lên qua tư. Hơi dương mô tì nì thuốc xây á về mân sầm khăn nô tê. Hai sầm khăn mấy cậu niên ai nhá, mình nữ tia bông bà nhà anh chân hả? Nè, ní cũng ra bỏ sao nè. Tha niên á, mình nữ tin ní, nông niêm chỉ nẹ bòm ra. Ta bật đại tê năng hả? Ôi, bà hai chỉnh chân hỏi nà nè cô. Rung mơ tơ sạch chiêm niên của đăng đai. Tha niên á, mốc bòm ra bông bà nhà nô ấy. Mên hơi, dương á mốc bòm ra bông bà nhà. Bọn tay, mình men bòm ra xây nô tê. Cứ bầm ra nửa lửa kre nè. Bộ dơ ngác cầm bông ta sẽ lãnh kênh lăng nè. Hơi có tìm châu rung ca. Nông thằng ngay khẳng một chạp chạp nì đây nè. Bộ ai nhá vô đây tí. Nì miền rước ai nâng. Mấy cổ sẵn lưu lưu mà lấy. Ồ nè niên ơi. Niên cô. Nì mò liên châu mát tăng bì bê na nâng. Mấy cô mình khó bạp châu mọi bàn đăng môn phong. Cha bông bà nhá. Cứ châu mọc tì nì hà mạnh bán kết môn nụ tì. Châu mọc tàm phơi chạy đó nà khơi chạy rồi bọc bông bà nhá. Châu mọc về rốt chân tịch rau. Hào châu mắc của chạp vía mà ôi bông bà nhá tay mà đông tư nè. Ồ, chân tì ồ. Chân châu mọc cô nẹ thằng Pi hỏi nà. Chân nẹ thằng Pi dòng côi lên sân tư. Châu mọc từ rốt ấy ôi nẹ thằng Pi nhằm sân. Dân xong say từ điện ma ni. Viên thì dậy mẹn tên hỏi nào với. Thà niên á, bòm ra bông bà nhá tại rương lưu kre. Ôi, dân xong say mẹn tên nè. Ôi, dân á con mà sợ đăng rương ni đại nào với. Bông tay bà hai mẹn tên hỏi mửa tư. Rút bông bà nhá mình nè. Đôi chia mình lưu này dậy ấy phong nâng. Ôi, xong say từ niên nâng á. Một ai khuôn bông bà nhá đọc tía hỏi tới đăng. Hả? Ni tha mệnh nâng, niêng ma ma nông mà nợp tia lục bà nhà mẹn tí. Trời hỏi nè anh, mình trâm tay bà nó tí nè. Kê tham tăng để dạy tha, kê mốc bầm ra bông bà nhà đau lưu kê tiết phong nè anh. Hơi xây kê nâng, à cọ đau thả nâng phong mẹn tí. Bất chí smoke rô khăn nè, à quạt ní. Dược sợi á mà đây đọc tia tay mà đón. Mình toàn riêng ca cho mùi nâng kê phong nâng. Nâng hỏi nè anh, chẳng hỏi bạn dương á. Dược rừng ní mà bạp ai nâng nè. Bật mẹn hơi, mấy bạn chỉ bố ai nhá, vô rừng nâng mà bạp dân từ vĩnh. Mình bẹp bọn xây nâng dân tay nè. Chọn ạ quạt nông á, vô xây mà liền nè. Dọc mà đây nộp tía có chỉ rừng rồi bỏ kê đây. Mình rừng ấy để trở bẹp bọn cho mỗi nâng dân nụ tí. Nâng chi, mấy bạn chỉ ai nhá để dạy bạp nâng hả? Cái ai nhá lùi xả lãnh kê mẹn tí. Nè, có một phơ bơ ở xóa nà với. Nít kết thả dương mà đấng bí ở rõm ai mẹn tí nâng chi. Nè. Nên nè nà kê đi dây, thà dương á xả lãnh ạ quát nông. Bụ ai nhá công chê tay đi dây, ôi ta ban bê nè. Dương mình tớ xả lãnh ạ quát nông tí. Hơi, ban hơi, dương tớ thua mà hô bòi bụ ai nhằm xinh. Ôi nền ní, lùi xả lãnh kê hơi. Thà mình nỡ lùi xả lãnh kê tiết nó. Bất chế bể đông đầy bất mê nền chi ní. Lú đo dục là ơn, nớ khá nông bên tục bà nhà. Nên à cái nâng, chạp châu mô. Hả? Mà má? Ni mấy cô này nghe sli bạp ni châu mô bằng tục châu chân. Nè nghe nghe chạp chanh thật bè cả áo vinh tớ nè. Cùng sli bạp ni châu bằng tục châu ấy. Xong tục phong nạ bông bà nhà. Đại châu má sli bè bạp ni châu bằng tục bông. Bố tè châu má miên ca chì bằng toàn nâng nè. Mà má,
Ni ta nè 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 men ca ấy tư. Bởi nhạp nè giấy mò ná. Hai chân tử vinh tư. Nè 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 mò tèng sli bẹp bạp ni cư mừng xóm nụ tế. Ồ cư bạp ni nụ tế. Bông bà nhá. Tao bông á men nơ xo sơ bù gọt sọ đai tê nâng. Sơ bù gọt sọ khó mắc ọ hai. Thằng ngày mà nhá click tự tính. Ni bà bông bà nhá men ơ khó mắc xông bình tích mò ná. Ồ cư nơ bình tục thật khăn nó. Nè nè mà má tư dục bình tích tư. Chá ồ con hay nè bông bà nhá. Ôi. Nơi bê đai mà má niếng đa tơ bần tục tật nấu. Niếng có ban thuê chị đùa lỡ bà nhà. Nè niếng mà má, nè niếng mà má. Nê ta nè niếng trong thua dây nâng. Nè niếng á chạp cà rọc chanh bị xông tư. Nè bông bà nhà. Nê khi nhau má xông xua bông tam trong cho nè. Bông mình mơ khơi bí xùm rót đọc rõ xa rồi bọc xông. Nâng phép xây xì rồi bọc xông tê men tê. Bông đăng tê. Khi mà xa lành bông bà nhà dù nà mọc hơi. Bông sẽ đập bê đông khi mà đăng tê mên tê. Tha bê đông rồi bọc cho mát trời ca bông bà nhà khăn bà nè. Hơi chanh tư. Mà má. Khi nhóm mình đã xông bay tê kết. Hơi khi nhóm mát của bàn bạp nè niếng tăng pi đồng bông bọc hơi đá. Tha khi nhóm mình bán xa lành nè niếng nụ tê. Mấy cô nè niếng á nơi tay mình dối xoan chân. Hết ý cô nè niếng á nơi tê thơ rương chú lo bạp ní. Khi nhóm thơ rương chú lo bạp ní. Bố tê khi mát xa lành bông bà nhà năng nè. Bọn tay khi mắt mình bán xả lãnh nè niếng nụ tế. Nè niếng chắp chanh bị bẩn tục trong tư. Chanh tư. Hơi bông bà nhá. Bông chăm tài mơ nè. Hơi ni kron tại cái đây xả lãnh mối. Hẹt ấy khi mắt dốc mình bán. Ni khi mắt không hỏi cho bỏ lỗ đó đây hơi. Bông bà nhá nơi mơ mình khơi tiết tê mê tế. Ni bỏ hai chỉ quạt á. Lung sẽ lạnh nâng niềng chi nó khăn hơi. Niềng chi, niềng chăm tại mơ tớ. Rồi hồ đọt ngày mũi. Mà má niếng có ban nạch chụp cho mùi nâng quản thầy. Niềng mà má. Ní miên rương ấy nâng. Hết ấy cô niềng á. Nạch chụp nhóm tiếng bởi nhạc bạp ní. Chắc bác chỉ miên rương hơi nè. Tớp nhóm má rột lột bạp ní. Cứ rương rồi bỏ bộ dương á sắp từ đôi khi nế tế. Mình thả chăng mên tế. Rương đôi khi nế. Ta, ta chỉ rương ở vầy tên này niếng. Ní lô cái. Lung sẽ lành nâng niềng chi nó. Khăn ná hơi mên tế. Ôn chi. Mấy cô niềng đấng. Thác nhau mắt sẽ lành ôn chi. Hơi rương thằng ngày ní. Miên ấy bẹp bón cho mùi nâng ôn chi đai mên tế. Khi nhóm đăng nế. Khi nhóm đăng thả lô cái sẽ lành nâng niềng chi nó khăn ná. Bọn tay niềng chi nó nế. Mình sẽ lãnh lột vinh tí. Ní lột á mình kết rốt vị thi nè. Đâm bây ao niên chi nú. Sẽ lãnh lột. Nâng lột á dọc niên tí mẹ tí. Vị thi. Ta chi vị thi ở vậy tứ. Ní niếng á công một mình cầm nít ạc rõ lưu ôn chi ở sao ná. Tu bây chỉ khi nhóm sẽ lãnh ôn chi khăn. Bọn tay khi nhóm. Có mình thơ vơ rương ạc rõ đạm mình nú để khi nhóm sẽ lãnh đá. Ní lột sẽ đáp khi nhóm sân nè. Vì mình mến chi cầm nít ạc rõ xây nú tí. Còn tay chi cùng rung ca đo lộ xâm rạp bụi dân tay bà nó. Chọc sạch rương lốt của ban này nên chi. Trong này ai châu mắt của ban bông bà nhà. Rương môi của lô các sạch ba chất. Bê để khinh mình nụ đầy lô sạch lá nhá ban tay nẹp xinh. Tí, khi nhóm mình sạch ba chất nụ tí. Khi nhóm mình nói mình nụ đầy khi nhóm sạch lá nhá ban tay nẹ nạ kê nụ tí. Khi nhóm trời tại dốt ôn chê ở to tại ban. Lô nè, bà xanh bà lô các tăng chất bạp năng hơi. Mấy cơ lô các mình ruộng đây cho mùi nâng xong tay mà đoan tứ. Pho bà giáo chắc cứ dơ ngáp ban riêng khuôn ta. Ní ta nè niềng mà má miên cùng nất ấy tứ. Pê nô, mà má, niềng có ban sập hàn cá práp văn thầy. Lô cá chăm thịt phơ tam nâng tơ nè. Hàn cá môi ní. Chắc bác chỉ ban xâm rạch mà rối phía đôi chê mình khan tí. Xuống sợ đây nè niềng chí. Cha xuống sợ đây lộn quả thay. Ní mạch bàn chỉ lô cát đang thạc cho mắt nơi tí niềng chân. Bạn, cứ khi nhau mắt xuống bà rồi bỏ nè niềng. Hơi quạt bạp thà nè niềng mà lên xuống ở kháng cơ rồi. Tớp khi nhau mắt mà tam nè niềng đó tí ní tớ. Rồi cho lô cát mà tam trong đó tí ní. Tao mên ca ấy tớ. Cứ thàn chế tên à nè niềng. Ngay ní khi nhau sợ bài chết. Rương đại khi mắt xong phía ca nghe thầm mây chôm. Đôi chân này khi mắt. Chóng bà bố nè niếng á tới nhằm ấy bẩn tích bẩn tuổi nâng ná. Nè niếng á cổ đăng đại mẹn tí.
tha khi nhóm mình sơ miền mật đủ tế. Đôi chân này, miền tay nền niếng nâng hơi. Sơn khâm tha nền niếng, mình bạc để xài nâng xâm nông bờ rồi bọc nhóm tế ná. Chắp tục tha, chụp liếng nấu ca nghe thơm mây rồi bọc nhóm cho. Ni từ nhằm ấy từ bì nẹ mên tế. Ni đôi chì mình xong tế đăng lốt. Bà sân bà ai cho hai lục bà nhá tơ mình nẹ tế tớ. Còn bàn chì khní. Ồ, công ấy nà nền niếng công ấy. Công hai lục bà nhá tơ ấy. Khi nhóm xong tớ từ bì nẹ nền niếng bán tế. Bố thác nhóm á, trong miền bê và lìa lộ lộ cho mùi nâng nảy điện khá nâng nè. Nì, bọn tay nhóm á cứ chìa mình ước rây nè. Tớ tập bì nẹ bạp nì, đôi chìa mình ca tệ đấng. Ôi, nảy điện chì. Nì nảy điện á tục chất lực nhóm cho nà. Nhóm mình miền cổm nật ạc rõ ấy lơ nảy điện nụ tí. Cổm đồ nhóm á tay mùi là nghĩ tê nà nảy điện. Chất tục thác nhóm xong nảy điện tự cho. Ok, chân của bạn đây. Chăm nhóm á tớ cổm đồ luôn. Hơi, thằng ngày ní cứ chia thằng ngày ở tên. Ní ta niên chương lộ nú. Thu ở sai ở mình lục rũ hơi rồi nớ nó. Kho ta kê sân. Thu sạp đại lục nè cầm bông hai cứ mình ai tệ tôn ba tê nớ bê nì. Xôm chi chi mà đông tiết nớ chân nam kào ý. Bà thô ơi, ta tu rồi sạp kê ká sấy nâng. Mạch ban chia kho mình cho bạp ní. Xong sai tay rồi vô kho nì dậy cho mùi nâng xong xa phong co mà đấng. Hơi, tiết hỏi kì mạch ban chỉ khi nhóm á, chạy tầm miên ả rộm và chán cho mùi nâng kê là hôn chân. Nì lọ bật mến khi nhóm ơi. Lúc đó là nghệ lợn. Văn thấy cô ba nôm chi chi tớ có lại mùi. Nì dân mạch đại này đến chi. Ta có lại ní, xa đại tế. Nên nì ngá châu chất có lại bài năng đại tế. Cha lô cứ xa đại tế. Lô các bất chi bù cài rớt có lại bật mến. Ô, plịch tớ cho rùm ốp ọ xa tô phong nè. Đại lô các bạn chọp nâu ca nghe thơm mây. Bát ô con hỏi nà nè niếng. Chẳng ta dương lực kêu mùi tớ. Tục tha chỉ ca ốp ọ xa tô thơm mây nâu ca nghe rồi bọc nhóm. Chà lô. Bần tọa mốc. Bụ kế có bạn chốt kêu khỉ. Bần tái nước nông kêu rồi bọc chi nú. Cứ miến thân nắm sân đòm. Ôi Nì mạch bàn chỉ cho mắt chư các bạn bạp nì. Ôi chư các bạn lăng nè. Nên chí Nì ta nên cả đây nắng. Khi nhóm mặt đăng tên là lục bàn thay. Nên sọc khi nhóm mắt chư các bạn bạp nì. Ôi chư các bạn nè. Nì dạy tay bần nè. Chí nếu có bạn sân lọp nếu lưu tóc nụ tử. Lô khơi tí, phan ca rồi bọc cho má cứ lộn chẳng hỏi nè. Lô ca, chắp chặt ca niên phim tứ. Ok, ô con hỏi ná nè niên má. Đấy nè niên á, bán bắt đầu cầm nít lộ ở trong bài ní. Nì dây rồi hỏi, bán thấy có bán bây chi tránh bi cái lại nụ tệ. Nè cái chốc, mạch ban chỉ bù nó, bây chạy chi á, châu bà tia sầm nạn chân hả? Hơi, mở tờ á, đôi chìa mình sơ sùa tên ní á. Bật mẹn hơi, ai nhá, chạp kho bà bù bà nhá phê lên tớ. Ok, giờ ngắt kho tớ bù bà nhá sân. Dụng ní ổ ná cứ chia rồi bỏ bọn hơi ná. Ôn chí, ôi bọn xong tốt phong ná. Đại bọn át phở bạp ní. Có bố tại bọn ní. Sẽ lãnh ôn khăn bị nâng ná. Hé, lục văn thay. Nì lô ca trong phố xây nâng. Nở xin nghiêm tới ôn chí. Dục ní cứ chia cái đây sóc rồi bỏ bụi dương tặng pin nha hoi ná. Bỏ ngã sẽ lãnh ôn khăn ná. Prom tam sầm rùa tới nà ôn sầm lãnh. Tế lên dân tân, lên dân tân. Lô văn thay. Chụp xong phong. Hả, nè niên chí. Chụp lên ná, à thọc tiếp. Ôi, hả, lục bà nhá. Nè niên chí, nè niên chí. Nên nè niên á mà đây tìm em tí.
Khi mà đây nó tên là lục bà nhá. Khi mà đây tê lục bà nhá. Khi mà đây lục bà nhá. Khi mà đây nè. À thọc tiếp, mấy bạn chị anh á thưa bà này đã nền chi từ bình hả? Anh ní bớt chi à cọc lăng nà. Tê tê khi mà bạn thưa bà này nó tê cực giang á. Cứ chưa cùng nất ra bó ma ma thầy ngó nà. Khi mà nhóm cơ quan thầy thưa ta ma ma bánh chia tay bằng nó. Khi mà đang rưng anh nó tê. Hả? Ma ma? Ôi, từ sân hỏi xong tố nà xong tố. Nên niên chi, nên niên công khai ấy nà. Khi mà chui nên niên hỏi, nên niên á công khai ấy. Ôi, bông bà nhà, mấy bạn chị bông á, bông vạch cả ai khi mà chanh chăng hả? Nên bông á, mình rương ấy bông bà nhà. Chắp chanh bịp tè rồi bọc xong tới. Nhóm mình ơi bố lý chắp luôn niêng á. Túc tha xâm năng rồi bỏ niêng na thử hơi. Hả? Bố lý chắp luôn. Ni, ni ta xong khâu ấy tới bỏ bà nhá. Mình cậu bỏ ngá này dạy bà mình đi đặt xong tư vinh. Dì, nơi bà cây xóm tí nó. Nhưng sợi bước bố. Nhưng ai ni, bớt chỉ miên cầm nật ạc rõ lăng ná. Bớt đó cầm nật ơi kia. Tự chắp rùm lốp cái môi chi chi. Hơi an bớt đất rướng. Đảm bây ơi cực nia vô chả lắm. Niêng ni, bớt chi lập bách lăng ná. Bọn tay chong prap tha. Lập bây giờ bỏ niệm á, cứ nơi sơ khăn ná. Tê, tê, khi mà bạn thơ bàm ni nụ tê nè. Bông bà nhá, bông trời tài chưa khi mà nè. Khi mà bạn thơ rừng ni nụ tê. À lô bàn thay nụ, vì chết tay này giấy tê nè. Khi mà bạn bàn chi về tê. Bạn hơi, niếng chắp chanh bịp tê hà bọc xong tư. Toàn chất rồi bọc xong mà toàn cái đau. Niếng chanh tư. Bần tọa bọc, mà má có bàn chanh bịp tê hà bà nhà tê. Rồi hồ đó ngày mũi, nếu khăn ông thân ạ điện, vì để chi chí niếng đá châu mà khăn ông thân ạ nụ, niếng có ban khơi bạch bạc mũi, nếu lưu tọc rồi bỏ niện. Hế, bạch bạc, ní ta chia bạch bạc rồi bỏ này nạ cái nấng, mấy cô mà dốt đã lưu tọc rồi bỏ chồng chân ní. Ồ hô, ní miên sầm bỏ tí đấy. Thưa xong xa nâng chồng ban tí, nẹ niếng bè đông đáy. Dì, nè nà cây nâng, mấy cô chơi mà lẽ, hẹn ấy có hai cái xong mắt bê đông đại bạp ní. Cứ chỉ có nhóm nâng hơi nè. Ồ, lột mê xôi. Nì, nì chị bạch bạc rồi bỏ lột mê tí. Hồi lột cá lên cho cô xây nâng hả? Nên cô, nên ơi, hồi nì xây rồi bỏ bộ anh. Ôi, dường mà đăng tên này nè chị. Dường ngắt phơ tới tam bông bà nhà đây nâng. Nên niên chi, riêng ca nâng chồng bán tí. Hay xây kênh cháy ní. Hay mà xong riêng ca sẵn sàng ấy bạp ní. Ní, ní lục bà nhà lên mên tên hỏi mên tí. Ní, khi nhóm bật chị yên khăn nè. Yên chẳng mấy tư nè niên. Ní khi nhóm mắt xong nè niên riêng ca mên tên á. So tay một chân năm tí tí. Bụi dưỡng á cứ riêng chọp hỏi. Được chứ nè, khi nhóm xong nè niên riêng ca ấy hỏi. Khi lại nè niên áp bán tử kê nụ ấy. Ôi, bồm tư nà, bồm tư nà, nình chi, bồm tư. Ôi, bà xin chỉ miễn kê xông dương riêng ca bẹp nâng nà. Dương á, ồ ngọp hơi. Mẹn hỏi nình chi, mẹn hỏi nình chi, bồm tư, friend. Ok, nhìn chân của bạn đây nè. Bên đi nhóm cứ chỉ còn có mong rồi bỏ lột hơi nè. Lột hàm mơ sợi nạp xe anh kêu bị nhóm. Ba mình được chân tí. Lột á, chắc bác chỉ bắt bóng ở ôn tối chìa mình khan tí nè. Bát ôn sầm lạnh. Bọn ní smọt ná. Smọt chá nhá cứ ngộp cháu. Ê, hơi mà sweet say nè khăn thân ní. Chắp nôm khí ní châu tóc riêng riêng khuôn tớ ná. Ý, đỏ mong châu riêng hói nơi nôm khí ní sweet xông riêng ca say ní. Chá lục rô cháy. Bát bát. Nó khuyên tế, sweet tòa tay lục rô mò toàn chân á. Hơi chắp tăng pi pê nô mốc. Bà nhà nâng chi chí cô bán sở lãnh khí nế tờ. Đôi chân này rưỡng. Nẹ chất kháng bê đông đáy. Sao nó mò thà chọc đòi bò rửa bố trâm tay bà này hỏi ná. Ít mến xôm ô con đô bông bông ngọc nế. Đại châm nay bê đông mình nằm lái tam đàn rưỡng ní. Tăng bí phía mùi rồi hồ đập bị bánh chọc. Xôm ôi bông bông ngọc nế. Chụp tay xâm nàng lỗ sau cấp hiệp lỗ. Nâng chụp cháy nâng chì vật ná. Chụp khí nế nơi rưỡng cái rõi bánh tô bánh tô tít ná. Bye bye.